nigo obekirwe igoro y'emiaka 13, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Buya kegima omwanchi omorigere bw'egetaseni kia Ndizi TV nebiro binde naende ngokwarigania ase omoroberio bw'ense y'obonchoreria erinde twemanyie naro yagendete gokorekana ase esector y'obonchoreria. Omwanchi omorigere nimaete ng'a ase omoroberio iga buna botambe togokomanyia amagori ase chichiiro chiaito twakomanyia eproduct enyia yabeire kegocha ase echiiro. Korende iga ase orogongo rwa Gusii Ntobwate omogeni ase estudio oyio orabe kagotomanyia ninki aretire ase orogongo rwa Gusii negento ekegeni kegima arache koba gagotoeresera ase obwagare. Omwanchi omorigereria nabo akoenda gotobwatia ase chinsemo chi chiemitandao ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www.ndizitv.net. Erieta riane Frida Kerubo Ngokwarigani beene, erinde tobe togosanga ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Tiang'ire ribaga eriga ria beene kwarigania omogeni ase estudio atomanyie naki akorokwa, naende ngai akorokwa iga ase orogongo rwa Gusii. Karibu sana. Asante sana. Aha. Alright. Nabo okomanyia omwanchi omorigereria naki okorokwa. Ase amarieta y'abanchwa nkorokwa Karen Bosibori Mayange, korwa aria chinsemo chia Sameta. Aha. Rigo sub location, Nyansongo location, Bobasi constituency, Bas church that is, Okay. and then Kisii county. Okay, karibu sana ase studio ya Ndizi. Timeti konya gotara Ndizi? Na no gotara Ndizi. Rero naye ritang'ani. Rero ritang'ani kabisa. Okay, karibu Eh, sana. asante. Eh. Aha, twabeire tokoigwa ng'a eproduct nere obwate. Mwanchi moria konya kombori ng'a nkai tokonyora omonyene eproduct eyio atomanyie ase obwagare, atoeresere kegima nimanyete ng'a omogusii na omonto oanchete kobega obokima. Naende totanyoreti obokima omanyete intwe bagusii ntokorora ng'a twarageire. Aha, ntaete bono otomanye ng'a emproduct ki ekwareteire omogusii? Eproduct nareteire omogusii omoraria ekorokwa ng'a obosie bwokoruga. Obosie bwokoruga nachete nkamenta ng'a added value kobua riria okogenda etinga, bono inche nkarengereria ng'a tiga nasia narwo nabomenta vitamins, nabimenta fortification ake iga, erinde ribwabe obosie obuya, obosie obonuke kabisa. Ng'aki obosie obo iga bokorokwa? Bokorokwa ng'a gorilla maize flour. Aa, gorilla, eh? Yes, gorilla. Rieta ribou kabisa. Gorilla maize flour. Okay. Yes, eh. Mwanche omoria nimaete ng'a nkoraruga ore obokima isiko iga aria, nimaete noe chikoraga chinsa isano na ibere chia mogaso, nkoigwa ore akamusu gete kagotioka kobokima korwa isiko iga aria. Igo omwanche omoria rituko riaye nigo torachi koba togokwanera igoro y'obosie bwa gorilla, Naende ngoikerana bore iga iga ase estudio obe gokoborora bene. Na nabo okwenyorera ribaga ri'okwenyorera obosio obwo, erinde omine obokima, otesti, ototebi ng'aki bore. Tobua gotote gototebi ng'a ng'aki obosio obwo bokoirete. Korende ri ri rieta eri iga gorilla, nerieta riting'u kabisa. Inki kwarengereretie okareta erieta eri iga? Ritang'ani kabisa, ecompany enyene iga ekorokwa Gorilla Grain Millers Limited. Okay. Bono ekero tware gokora omoraria timanyeti ng'a ndakoboria mbosi ki naende omanyete obong'ao otatiga obwa Gorilla? Obosie bwa okoruga? Actually inche nebituma ngochia nase direct. Ndoche ng'a naye oyomo oria ase baria batoiraneti magega, batari kogora obosie bwa gorilla. Okay, ekero nakonya gokora research yane, konya ntararengereria korigia erieta ria nkoroka obosie, nkana korigereria ng'a abanto aba bakorosia amase chicompany echi chinde, ndieta ki babegete ororo, omarieta ki aya babegete ororo. Ngochi korigereria nkonyora abatumiete amarieta aya animals. Actually nkamanya goaka esabu ng'a bono gongochia korosia obosio obo, nobwa ebituma. Yaani monki eye yanchete koria ebituma. Ngochia korigereria, ngonya gokora research yane, nkonyora negorire. So I came up with that. Nkarora ng'a bono ekero kwarire obosie okorora ki, tibachi konya konya korigereria egorire. It's very muscular. Yeah. Buna ere muscular, what does it mean? Emineti ng'aki ekoria ebituma, omonto okoria ebituma iga agotwara gento ki? Agotwara chinguru. So, ngaka esabu ng'aki, obosio obo tiga mboroke gorira, ekero kwarire obosio obo, ogotwara chinguru, okoba muscular, buna gento ki? Buna egorira. Kabisa. Like that. Aha, Eh. buya kegima omwanchi omorigereria. Eh. Aha, kwabere goko mention ng'a chikampani tofauti nchibwate na chiro chiobosi bwa ebituma. Ah, inki aye otareterete egento ekeng'ao ogateba ng'a tigoche nobosi naye bwa ebituma korwa gusii iga iga? Enaroche ng'a tiga ndarachakera obosi bwa ebituma. Number one, Abaremi baito nka nkorigia bare echiiro y'okoonia ebituma. Echiiro eye bakorigia ebituma ngaaka esabu ng'aki ing'ise kobera ang'e nabagoria na inche na ribaga bakonya kogenda are koonia ebituma banya kobeka eraini cereal board koragenda ande Kilgoris aria nanyora nabo babegete eraini. Babegete eraini. Ee bono ngaaka esabu ng'aki tiga mbateine inche bakore ki? Bandetere ang'e. Naende nkobagoria rigori rire friendly eeh. Okay, buya Eh, kegima. eh. Mwanche moria bweta sene kia Ndizi TV nigo togenderera gosangana nere Director Karen ah, korwa ase ekampuni ya Gorilla Grain Millers oyo ogendete gotomanyia obokoreri bwaye abere kagotomanyia ekerengeri kiaye eki kiamoete omong'uso na koeneki ng'a obere kagochakia ekampuni eyio naboigo gotoretera obosi bwa Gorilla iga iga ase Gusii. Timeti ekampuni eye ngai ere situated? Omoraria ecompany eye iga ere okay I don't call it a company because teri nene mono, bono togochaka tokorioka eplant. Eplant eye iga iga ere ekero oikire Sameta junction, ogoturn buna omo ekero okogenda buna egento tobwate ekenene ororo, Sameta we are blessed, eh ntobwate ehoteli ororo gochia magega iga ekorokwa Maya, otaraika Maya, magega, eh lakini ere ase it's conspicuous nkororekana ere kabisa. Okay. Ere nabatebie buna ere Sameta shops noo egotoka abwo and then Rio sub location eh. Okay. Eh. Ah, nimete ng'a timeti ase ensemo yago nkwabwate obomanyi obo iga bwa obosie, ng'aki obwenerete gokora packaging ya obosie obo iga. Ritang'ani kabisa konya ntara ase amang'ana aya y'amasii, korwa the year 2000 and around and nine, Nagorete etinga, nkagora etinga y'amafuta, Okay. nkanagosia, nkarora mbuya ekoreta ebesa. Naende bono rirorio omorari, abanto ase nebesa totagete. Ebesa nero tokorigia. Eh, nkamanya korwa ngaaka esabu ekero na ah, nkanyora mbuya ekoreta ebesa. Ehe. Ngacha nkamenta etinga yende three phase ya estima, nkarora nero mbuya ekoreta. Naende ngacha nkareta eyende actually chigaika isato. Ekero chigaika isato nkarora mbuya Within chikoreta. saa mitatu bado ama? Eyemo nere gochi slightly far from Sameta lakini not a big distance almost one and a half kilometers and then eyende nkayebeka bono ase mbegete bono eplant na eyende nkayebeka gochi almost two five kilometers away from where I stay so nkanyora ng'a ebesa mbuya egocha bono ngachi goaka esabu after some time okorora Omanyete ntwanchete ecompetition sana. Sana, aha. Ngochi korigereria nkonyora omonto chitinga chigacha chigacha chie single phase. Esingle phase ne etinga ogotumia omorero omoke. Oyo okorokwa esingle phase. Aha. Bono inche nare gotumia ethree phase. Bono ethree phase nkanyora ngoakana chibesa chinyinge, na amapato abeire amake, Amake. esauri chitinga chiakorete ki? Chiaichorete. Chiaichoire. Bono tokana goaka esabu ne edeal na na omogaka one, na abana rende konya. Ekero twababoretie bagateba mbatebete gotokana kare naki intwe togateba tiga togendererie. Aha. So tokarengereria ng'a tiga to improve obosio obo, totigere aba bagocha bono, nabo batagete gochaka, Nabo bagochaka. na barobwo barachake ne chisiringi chiabo isano ikomi, togochi kobeka chisiringi ikomi, abanto bakana ng'a Aha. obosio ne chisiringi isano togosera. So tokarengereria, Aha. let's add value, torigie enchera twasie obosie, Ko naende rirorio bono, togachia korigereria gusii engima tokanyora onde taiyo okorete ki? Obwate gento eke. Aha. Tokarengereria amasi nkoroniwa are gusii. Inche omonyene nkogora narenge obosie korwa eduka, ekero nare konyora maybe gose ebituma biane bitore buya. Ngacha goaka esabu ng'a inki totaretere amasi aya, toraraonerie abanto baito gusii aa, naende with time, tokonyora Togo expand toire gochia isiko naro naende eh naki kiaye tokarengereria gokora igo. Aha. Eh. Andoche ng'a aha buna nabere ngobwatie omogano ogo korwa ase gwachagete goika ogacha koigora eplant eye igo gwatatebi, ha gwa concentrated more ase ebituma. Yes. Timeti inki gwachorerete ebituma? Ebituma bire readily available. Aha. Ndaisi konyora ebituma. Ee naende at that time nonya bono iga mbiri igoro rinene, nonya nkogenda edistance korigia ebituma ebi at some point because baremi mbakogoisanekia. Yeah. Ngosoka ande nachia korigia ebituma isiko isiko. Bono naki narengeretie ng'a tiga ndachakere ebituma. Igo it does not mean ekero naanse gosia obosio bwa ebituma mbweka. Aha. Next ngochaka ande obosio bwa obori and then next obosio bwa engano. Aha. Yes. Ekero kwabegete eplant eye iga, gwatebirie omogaka ogo ekerengererio kia ogochakia eplant eye iga, timanyeti naki nokorwa ase ebinyoro, ng'aki baroche egetambo keria kio? Actually kenyoro, banto bange mbamanyeti. Aha. Ebachete koigwa ekero baroche inde buna nde iga nabacha gokumia ng'a ke. Na ekero baroche amasio ayio agoetigwa, na ekero baroche egari egoeta, eh nimbwate ebinto gete bire branded iga. Aha. So ekero bakorigereria barora, bono naria bacha bakamanya ng'a ke, egento eke ndoche nkera. At first, ekerengererio eke, na omogaka ogechagete. Ee, na inche nkamobwatisia. Ee, noroche rende ekero omong'ina ore magega ya omogaka, Magega, ebinto buna bigosuka. oimosire. Eh, bono. Eh, otherwise he was the initiator. Yes. Okay. Eproduct yago kwayerosirie. Nayerosirie. Kwayesokirie iga aria isiko iga aria. Yasokirie isiko. Ng'aki eresponse yabete? Engiya kabisa. Aha. Eh. Ritang'ani kabisa ekero nayechagete, yamacheti kombera egetira ake because ntwabwate ase tware chikoni. Togachi gokaa tokarengereria ng'a abanto bagocha bosa iga, bacha mpaka ase tokoroseria amasi, basabe amasi. We waited for almost one, two, three days, tokanyora omonto taiyo kare gocha because they didn't know the product. So togaka esabu engiya echiro nere egocha Sameta. Aha. Ngaaka esabu ngokora ng'a neri ng'a torochi kare, ekero omonto agochaka ebiashara, Aha. iroka etinga. Ekero okoyesia for the first time, igo okoyeigora maragoba, riria abanto bagochia gocha bande batano, kwabasera bosa. Ehe. Erinde riria abanto bamenya ng'aki, Ehe. etinga yansire moino aye Yansire, egosibosa. egosibosa. Riria egosibosa, mambia aya, kwansa kobatebia ne chibesa ntake. Otagete. So, tokarengereria ng'a, amasie togosokia echiro. Nkatebia omonto agatenena ekonagete, akambarera the first ten people batagete bachete echiro. Nkarusia ekero yaika saa nane, oyio agantebia ng'a bono kora abande mbatagete kogenda. Agacha agantebia enamba eria abanto baria nere eye, abanto aba nabaroro baria batang'ana. Nkamoa amasi chikiro ibere ibere, apakiri two kg two kg because Yeah. etogopack two kg and one kg. So akaimokia amasi aya akagenda akababagera. So from there, Nari tu, eri nari ritang'ani twakorete, Ehe. yarenge Friday. Sunday yaye, tokaimokia amasia tokayaira mogonga, so that people can familiarize, gose we familiarize bosio obo iga, gochia ase abanainchi. Okay. Korwa igaa bono, abanto bare koira epacket eyemo, twatebete ntoike on bundle. Omanyete nonye ekero omonto otagete kogora egento, giokoria, Ehe. igo koragora gake igo, Kwaraga kwaragaoncha, Aha. okonyora ngwasaga, kwamanya kogenda in bulk. Aha. So tokagenda tokanya koonia, a packet a packet. So in this process, riria barugera abanto mbare bakonya koruga aria chichiro. Aha. Riria baruga abanto bakaria bagateba ng'a kai, obokima obo mbokari gwansa. Bono bagaansa konya gototebia, toretere ebundle, toretere ebundle, tokanya kogenda chichiro igo. Twagenda Magena, twagenda Nyangoso, twagenda Magenche, twagenda Kenyenya, twagenda Daracha, nabo bwamanyekanete igo. Okay. Number two, ninchete nkagenda radio station ne TV station, nakwanete ororo, nkorokirie nabanto eproduct, and then they call us on the number tobegete ororo, twabairera amasi. Okay. Yes. Aha, nimete ng'a ah, ob- obosie mbororo chibrand tofauti tofauti. Ninki keragere omonto agore obosie obo iga bwagorira atige chibrand echi chinde? Bono rirorio omoraria, ng'aki okoenda kobora obosie bokoruu korwa iga aria chinse chiria chinde ntomanyeti ng'ai chikorwa korwa, ntomanyeti ase bakorusia bituma. Naende abande abange bakorosia amasie aya tindateba ng'a amasie aya nonye mbabo toratebe bosie bwa company ere ekare korokwa bosibori, you may not know. Yeah. Ecompany eye ya bosibori, ng'ai omanyete ekare korusia gento ki? Ebituma. Bono intwe etokoruete ebituma one on one korwa ase omoremi. Bikorwa mogondo. Intwe ntori goaka nonye ndiogo. Aha. Yaya because bigocha iga, twabianekera bioma kabisa, twakora sorting kabisa, twabirosia biaraba se, twasia. Immediately buna togo bosie mboiyo bokorara, etokorosia twakora, mambia yaye toire echiro, twakora. Igo bore very fresh. Yes. Okay. Abaremi bono tote tosoe ase ensemo ya abaremi. Nimete engaki nero ore okonyora ng'a ebituma, gose iga iga okonyora ng'a biarire korwa mogondo. Ng'ai ogocha koyia ebituma korwa? Ebituma nkogora nde nabeke stock eh, bono abwo nambegete estock esabutu buna naende tindaba geka getambe, maybe I'll. Igo ngocha konyora this problem maybe as time goes by, but I want to believe nkogora ebituma nkobisimeka bire Kitale, ebituma nkorubire nonye nkoru Kuria. Bono iga tindanyora that shortage, maybe when that time comes, nari maybe by that time nabo okonyora nabo nonye naye okorealise ng'aki ebituma biakeire, rirorio bono ondangeri, ngote ng'a ekero biakeire naki ngokora, bono iga mbirambora. Aha, bono igo obwate Inde stock kabisa. Kora totebi ngo so far echiro ya gorilla naki ere? Echiro ya gorilla mbuya ere, ee neri okorora esauri ebituma biama, bono abanto abange ngotaka bare goteba ng'a bono ebituma rigori tokeri and so forth, lakini rende we are doing well. Okay. Ee, Aha, yes. buya kegima. Ee. Netorabwaterera agabu torasoa ase omotumo komokia igo tosika twanyegera ngwere ntorase egekeke kere bosio erinde togende gosanga amange. Mbuya mono sana omwanchi omorigia bwegete ase Nicky and Easy TV. Nigo togenderete gosanga ime y'omoroberio bw'ense y'obonchoreria ase togenderete gosanga nere Director Karen oyio ogokora obwonchoreria bw'okoonia obosi bwa gorilla buna agenderete gotomanya ase obokoreri bwaye. Konde omwanchi omorigereria Tosika twanyegera ngwere ntore ase egeka eke kere bosio, erinde tobe togosanga amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Gento tikeri ekiya ase ense eye buna komenya buya kebochenu. Naki gekogera egetaseni kia Ndizi TV togokoretera omoroberio bw'okomenya okuya. Bwebwo boiga totebe abanto abanene boka gose nonye monto onde bwensi nabo Nonye monto onde bwensi, nonye aye rero iga, oise konyora kwanyorire head injury, nabo okonyora ng'a eproblem eyio yagocheire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa, kwa mzazi ikienda kwa mtoto Kera rituko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere nenusu chia mogoroba, nosemigwe amange igoro y'obochenu bw'omobere oo. Ekorokwa breast cancer screening. Eyio nabo omonto atakeire bwekorera every month, every month siku ya kumi after period. Obwoba ekero bokogochera tori konyara gokora emeremo yago, nabo naki naki gekogera togoteba ng'a bwabeire omochando gekogera ekero bwagocheire tori konyara gokora emeremo eria kwarenge gokora. Omwana ataraika emiaka etano omotabwati kende agwekorera ere bweka, nigo agokorerwa. So ebinto biria abareri ba omwana bakomokorera kare omoke, nabio bigo shape efuture ya omwana oyo gochia motwe. Okomenya okuya kebochenu rituko ria Ijuma chinsa ibere chia botuko, nomoiroro oye rituko ria Jumatato chinsa isano na ibere nenusu chia mogaso na Evelyn Osero. Inyora obochenu bw'omobere oo, nabwo obonda bwao. Salim. Naye gwento kobori nki okora? You know when I left in Kenya, tari agwanka goete mpaka airport. Sabina. Na rero naki omonto. Gakwonya kogokwa. Nyabeta, kera rituko ri'ewiki korwa Jumatatu goika Ijuma, chinsa ibere nenusu chia botuko, ime ya Ndizi TV. Nyabeta. Esukuru ya St Anne's College nigo togokoa ribaga riokomenta ebirengo bie chisemi ase chikosi ao ao. Ntobwate ekosi ya ICT ase ekerengo gia certificate na diploma, naboigo computerized secretarial. Ntobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egati echinde. Ntobwate amaigerio y'okobugia epiano, naboigo ebirasi bia computer ase abana ba primary na secondary naboigo baria bakoorire form four. Nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia, Kisii ase amagacho a Uhuru Plaza, egoroba ya gatato ang'e nebenki ya Equity, Nyamira ase amagacho a Timi Building, ang'e na Jua Kali ase epara ekogenda Gianchure. Keroka ase amagacho a Cooperative Bank egoroba entang'ani, Ogembo, wa Kenya Pamoja Sacco egoroba entang'ani, Suneka, amagacho a Dennis Hardware ase esteji ye chigari chia Migori, Nyakoe, ase echiro ya Nyakoe ang'e ne junction ya Marani, Rigoma, ase echiro ya Rigoma ang'e na Vision Point Sacco. Boigo ebranch ya Borabu eyio egotoka ime y'omochie o Kijauri. Erio kwerikia nigo oganeirie eresult slip ya KCSE, ekebande gose waiting card, ebicha ye passport naboigo chilingi mia tano chiokwerikia. St Anne's College, a centre for professional academic excellence. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obosie ne chikaunti chitoetanaine, buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, GoTv, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Amariogo y'emete nigo abeire richibu ase amarwaire ao ao, nonya nayasinyire ase chinyagetari. Super Medical Centre egotoka ase omochie obosongo, nigo tokwegokeria korwa obogwenia goetera ase amariogo ayio korwa ase chinse chia isiko. Nkorwaria tore amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na ayande amange ayio akoringorigwa ne chimashini chiaito. Nkorokwa Rose Moraa, daktari, korwa ecompany ya Super Medical Centre egotoka ase omochie obosongo, iga nkorwaria tore amarwaire amange. Naende ekero gwachire ntobwate chimashini chigokomoreka chiarora inki kere bobe. Chigokomoreka omobere omogima gwansera omotwe mpaka inse, na chigototebia inki kere bobe amarwaire ki obwate twamanya gokoa amariogo. Nonya na abana emashini eye nkomoreka ere, yarora emechando ki yabwate twabaa amariogo. Amariogo aito ngoika are mbari mbari, neba na omochie o Keroka, neba Ngirigorisi amariogo aito nabo akogoikera. Neba Mombasa onye koroa ekero gwaakire esimi nabo okorwariwa. Ika ase omochie obosongo ase estage ye chigari, otwakere esimi ase chinamba chikobwatia. 0737746368 gose 0712526764. Na abanto abange baeteire igaa naende babwenire. Igo totwara bwoba bonde bwensi ekero gwachire, gose kwaranyure amariogo buna aria a nyagitari, kwangire koigwa buya, morwaire buna aria are chronic, nkonyarwari tore. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia, yaani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye ako na infection sehemu ya siri nayo na nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi e, tunashughulikia wenye wametengana na wenye hawana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana kwe. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki ya Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Ndizi TV, obwansu. bw'omogusii. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV. Omwanchi omorigia bw'etaseni kia Ndizi TV naende ngokwarigania ase entunda ya kabere chingaki togente gosanga ime y'omoroberio bw'ense y'oboncheri ase togente gosanga n'omodirector Karen koruga aria ase ensemo ya Gorilla Grain Millers oyogendete gotomanyia igoro y'obokoreri bwabo obosi bwa Gorilla antebi ng'a ere obosi boria nabwo akobega obokima kabisa buna oroche omobere oye okoorokia nabwo obwabegete. Igo toreteire eproduct eyio iga iga ase orogongo rwa Gusii timeti mwanche omori nabo okomanya ng'a ekero gwatarire echiro kwabeire gokoyeikera ekero nonye nere arabe gagotomanyia nchiro ki chiria abere kagoikerania natomanye ng'a amatuko a bosio naye neki ng'a eproduct eye yaye gose obosio obo iga bwaye bwabeire bogoikerana nonye na ase chisupermarket igo Ebio ngati y'ebinto biria togente gosanga ase omoroberio iga bw'ense y'obonchori. Omwanchi omorigereria inyora, nabo okwenda gotobwatia ase chinsemo chie chi'emitandao ase ensemo ya Facebook, goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube, goetera Ndizi TV News. Mwanchi omoria ngomanyigwa ng'a rituko ria ankio, omoroberio bw'esabato, obwansu bw'esabato, oyio okoretwa asore nomorisia Josephat Amisi, nochi koba kogogochera eyemo ase eyemo, korwa ase ekanisa ya Rionsase SDA. Igo rituko ria anki omwanchi omorigereria eroberio boikeranu ekanisa eria ya Rionsase SDA na omoroberio oyio orabe kokogochera korwa ororo. Ninkaete ng'a omoroberio oyio nigo ogotoka ase ensemo eria ya Nyangoso. Iga abanto ba Nyangoso tunakuja kwa mpigo momocha. Aha, mbuya mono sana omwanchi omorigereria genda gotoma ujumbe yago Genda gosangana intwe iga iga aase omorobere iga bono iga Karen. Timanyeti nchiro ki kwabeire kogoikera. Omorari chichiro twachire ne chinyinge, ritang'ani kabisa tochakere Ogembo, twachire Riosiri, twachire Kenyenya, twachire Sengera, Magena, Mogonga, Nyacheki, Igoro ntwarenge Marani, ere I think abanto ba abategereri ba echiro eye ere maate iga naki Nyakoe, Nyakoe. Alright, Nyakoe, eh twachire Riosiri, twaratarire, eh. Iga at least ndoche ng'a Mpaka gochia Bobaracho onsi ntwagenda, mpaka gochia Kemera rogoro, eh. Okay, ndoche Yes. ng'a chichiro chinyinge Twaratarire. kwabeire kogochikava echiro nere ororo enene sana iga iga ase orogongo rwa Gusii daraja mbili. Ngagete ng'a noche goikerania obosio Oh obo. yes, Aha. daraja, daraja naro ndoche ng'a daraja, daraja twarayeirete ng'ora nenene togocha gocha daraja, tutakuja Aha. kwa mpigo. Mogocha ne Eh, chibales chinyinge chinyinge kabisa. kabisa. Eh, I Aha. think eh, I think Monday. Eh, Monday we are prepared, nabo togakare daraja. Okay, Monday ngocha gotara iga ngaete ng'a ntochitomera Ore nororo. kwanza kwanza bono aye, aye buna nagotebirie iga, buna bono ore egari ime aria, bado eyemo ngokoa nde nkoigora. Kabisa. Ah, omotienyi oyo yaani achakire na omotienyi bwa amaseseni, obosie omotienyi oyo iga nigo obungori na obwagorira. Gorira. Ngaete mokong'umera omotienyi okane na inche okonyora nabeire. Rochi buna Nabo ndoche ng'a nkogoikera ande gochaka koria obosie. Ere bono masikiro buna egorira. Yes, eh. Buya kegima. Korende ng'a totagete korigereria ase ensemo ende, obosio obo iga bwagorira. Timanyeti ng'a ndacha iga aria ase eplant, okong'oneria akamo akamo gose okooni in bulk? Omoraria chingaki chinyinge tokooni in bulk, Naende ekero nonye naye gwatakire tokoretere buna eretail shop nabo tokoreta, tokogokobera, lakini nkooni tore epacket, lakini indi tokoonia epacket, ekero abanto bachire shopping centre ya Sameta, banyorire abanyene mbaiyo gose mbabobwati gose mbabwati bosio bonde, gose mbabwati gorira because abanto abange banchire bosio bwagorira. Ekero bachire eduka banyora bosio bwagorira mboiyo, nari bagocha. Koratiga toire ng'ora iga abwo tobwate egento eke buya. Omonto ekero achire iga aria Sameta, Anyorire ng'a eduka tebwati bosio obo bwagorire. Nari agokora ki? Agocha one on one mpaka eplant, oteba ng'a obosie natagete bwagorire, nanyora embui yaye. Obosie bore iga aria, nobwa ecompany gete. Bono company gete inche tinkayemanyeti, ng'a anga obosie bwaito igaa, nari nkomooneria obosie. Nkokooneria inde cheaper ake, kobua oria bwa eduka. Obwa eduka nkomooneria arosie profit. Bono inche nkoonia inde slightly low, epacket packet 2 kg nkoonia at 150. 1 kg naona at 70. Yes, lakini when you go to a retail shop it's slightly higher because she or he also wants to make profit. To make a profit. Yeah, lakini we don't encourage oche kwoyi a single Aye packet. bweka korwa epa- Naende igo goika ndahakikisha ng'aki namaene bosio obwo mboiyo manye ko because Ng'anga tore riduka. Eh. Okay. Eh. Igo obuya bwogocha kwoyia ekero omonto akoyia eproduct kere enyinge ah, oyie nonya ne chibales 20 mbuya ki aranyore korwa ase eplant ya Gorilla? Mm, transport. Aha. Tokogokobera. Okay. Igo baka ase ende nindwe koruga iga town niche egari sameta inche nobosie ntagete nonya ne chibundles nonya 20 inwe mogonkobera mpaka nyomba. Korache na egari, nabo togokoa obosie, lakini tokooneri tokooneri inke. Lakini onye gwacha tobwati gari, tobwate chigari chiaito, nabo tokobeka ime, togokobera in good faith. Like now, ntobwate chihoteli chinyinge sana bosongo. Okay. Eh. Ntagete goteba mbuya mono sana ase aba banyene baria chihoteli, aba bange babo mbari koigwa kegusii lakini I want to believe, baria bagakora ororo, nabo Banarire. barabatebi ng'aki. Omonyene gorira naba pongezi. Yeah. Ndete kwenani mbuya muno sana because nkoira bare chibere. We have around four hotels. Bakoira chibere 10 10 every day. In Kisii town. In Kisii town. Aha. We are very grateful for the same. Okay. Ewa, eh. Mbuya mono sana Yeah. chihoteli echio inche ntare egari nyigwe ng'aki bagoteba obosie bwagorire etest yabo. Nabo onye noinche by the way narire obosie obwo ntara. Oboriete nochi bori kware bware gwansa bono bware. Oyo kegima omwanche okorigereria. Igo egento otaratotebi director Karen nkeri na naki ndake esimi aro rende ndeterwe obosie obo. Buna ogwaka esimi igo okorete buna bono nonye Gadmart. Gadmart obosie bwaito ngotoka boro nkoira bare. Eeh neri batarakore stock babwate eh but I want to believe ntwairete I want to believe ng'a na soon naende nabo mokogenda mobonyore ororo. Onye gotagete obosie oonerigwe ntobwate enamba ya esimi ere zero, seven, zero, three, one, four, 6, 1, 7, 1. Buna ogoaka iga, otebe ase ore, nabo togokoretera obosie. Okay. Eh, tobwati problem. Aha, nochi koyeirorera enamba eyio togochi gokorera gochia omoroberi iga aria, erinde omwanchi omorigereria abe gakoyebwata. Bono Karen timaeti, ekiagera ngwatotebi ng'a riria gwachagete ngwarachagete kore ase chitinga. Timaeti the same same chitinga echi iga nachio ogotumeka gosiera naende gwapakeria obosie obo iga, timaeti ng'aki. Yaya, chitinga chiria Chiria Esauli Nyasae naroche nanyorete akabesa korwa aria, na omogaka agansira aiga, akangorera chinene ake, chiria naete abasani bane. Ee. Nkarengereria ng'a tiga ng'ee abasani bane, barabwo bagende bachake, bakore ase nachire gochia, banya kombwatia korwa magega. Omanyete ebinto ebi, na ebio ontigere ontigere agatigera onde gochia abwo tari gochia abwo. Bono toche tokagora chitinga ching'ao. Tobwate etinga ekorokwa eala, eala ekorusia amasabo. Naende nero eyende ekorokwa ecrusher, ecrusher ekero kwabekire ebituma ororo, ebigwato bigwato biabo obosinini obosinini. I think I want to invite you one time you come and see on how we are processing Nimaete the ng'a same. ensemo eyio omwanchi omori Yes. ayeganyererete kabisa, inche ng'ende motari ororo Very eyemo good. ase eyemo. Aha. Kabisa. Eh, and then ekero twabekire ase ecrusher, ecrusher eyio buna yatire, twarusia ororo naende twabeka ase eroll miller. Roll miller ne emachine gete enene iga, ebwate some partitions inside. Inche buna omonto, I may not understand what's inside. Omorosi nere omanyete ng'aki aroseti. Inche na ebituma tokobeka, biarusia biachunchuka biarusia obochafu mboro bokorusia botari bosi, biarusia obosi bokorokwa ng'a grade one sifted. Yes. Okay. Amatuko arenge okoira gose gokora emeroberi eyio yonsi pi mpaka nache korora obosi bopakete. Minutes. Minutes. And hours. Tari amatuko Yaya. atato abere iga. Bosi boria oroche bore echiro, boria borosiri that very day. Aha. Eh, onye bo- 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 boirete amatuko amange, igoro. Eh. Okay. Yeah. E advantage yogotumeka obosi bwa gorilla nere yeye. Ebogochia oboke ritang'ani riko. Aha. Esauri ebituma ebiomete. Naki nagote ng'aki, naende ebituma ebi tobimanyete. Aha. Biri ntomanyeti ng'a mbituma ki biri biri biabo oyonde biabo Obosibori bwa biabo Kemo. obosibori biabo kemonto gochia iga abwo. Ehe. Bi- biria biabo moraa, biri tori kobimanya ng'a mbituma ki ebi. Bono obosie obo bwagorira, Ebore readily available ritang'ani. Noo bore, mboboreti. Anytime you call, etogokomiokeria. And then, ebire endagera eye totokoni at a very cheap price. Yeah. Ase ki? Etokoni cheap price esauri, intwe ntori konya go- korusia are. Omanyete baria bakorusia are, Goika nkobeka bare bake chibesa, transport. etransport. Aha. Intwe yaito ng'ang'e nsa nsa. At the same point, intwe abanto batoretera ebituma. Another one, endagera eye ere very fresh. Aha. Ere fresh from the shamba. Immediately we get it from the shamba, onye bikoba stored in a store, it's some 2, 3 days. And then twasia. Buna togosiira, we take it to the market. Another thing, ntori kobeka mariogo. Ng'a amariogo aya onye kobeka ng'a ebituma mbi bi Chimbongi. chimbongi. Aha. Ebire chimbongi free. Eh, Naende yes. naende bosibwa ino actually mbori komenya ase No, plant. no, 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 no. No. Naende nagoteba ng'a boise komenya, mbori bwachiete echiro igoro maybe mbwanyora enough customers, bokairana, the following day nabo togotang'ana koonia, totarabeka boria twachete Mokarabeka bare. estock eria Yes. ende. Aha. Ah, director, abaremi mbare bare isiko iga aria, babwate ebituma. Ah, maybe bachandekire buna gwateba bakoenda iga aria National Cereal Board, ah, maybe barue ebituma biabo, yakora chingaki, mbaranyora besa yabo. Timaeti aye Karen ase ensemo yago, ng'aki ogochia gwakora abaremi baria? Inche baremi ntori kogamba nabarabwo kende, ebituma akoba agopima iga aria, buna agopima ebituma, kogicha bire ebirabu. Abaremi nkobatebia inche onye mokondetera ebituma, ebirabu ntori komina nabarabwo. Buna agopima iga, nipe nikupe, ananipatia mahindi nampatia pesa. Cash Nchiri korara. nagotigana bagoteba. Eh bono. Eh bono. Buna tiga, ne- nimete abaonchoreria ba ebituma gose cereals, ngochi bare banyora omochando. Buna aye Karen bono otagete ebituma biria ebirabu se, nario bigosokia obosio obuya. Aa nkonyora ore ebituma timanyeti okoenda kwanyora bipakiri ase egunia. Timanyeti okorabiumora nse kwarabicheki, gose naki ogocha gwakora. Actually cereals many a times buna Kilgoris, noo naasete korusia, neri bono iga ntaragenda esauri, nimbwate abaremi bakondetera, abande nkong'akera bare esimi inche goyia ebituma, buna aba bakorema korwa Masai. I've got very many good friends there, babwate chisito. Bono enagachi ekero tware kogenda cereals, etware kobatebia baumore anse. Bakoumora anse mbabwate abanto ororo, batwarora buna bire twamanya kobigora. Eh. Naende ekero baumoire ense twabiumoire mbabwate rende I'm not saying tokoumora anse efloor. Eh nkora tore egento iga twaumora ase are clean and then twakagwa iga twara ebituma mbuya bire twamanya koira. Biria bire ebibe twamotebia ntori koira. Yes. Ase ensemo yago ebituma okogora in bulk gose naende nabo okogora omotoriro omotoriro. Actually omotoriro neri esauri ntatake ko let down abanto ba ekenyoro, Yeah. nabo nkogora omotoriro tinkobakani tinkobaseria. Yeah. Eh bata rende inka, eh tinga neya omanyete biasara biria mbegete iga tari biane. Tari bia Biria abana. nebiaito bono biria nebia abanto basamete, naende nebia omogusii. Aha. I was surprised and shocked to realize we are the first people, I, my, my family and I, intwe tore the first people twaanchire korosia obosie. Actually, yeah. Bono twanse korosia obosie, in Kisii, the whole of Kisii, eh, intwe abagusii abatang'ani igo ntotakeire koegwa something small for coming up with this idea. Bono esauri, abanto aba bare abaito, goika togore omotoriro, omonto takoreta motoriro omoseri. Bono rirorio, omo oranyore kobwate emetoriro 99, onye omokoborire, igo noiki 100, goika omente oria oyomo. So, nabo okogora nonye oyo iga onde naro otagete, aonie bituma bike iga, agende kogora nonye na embusuro. So nabo okogora. Neba omotorero oyomo, reta aye nabo ngokogoria. Aha. Nimete ng'a nobwate abanto mokobwaterana nabarobwo iga aria ase eplant eyio, koratomanye ingo nigo mokobwaterana nere. Timanyeti amarieta. Nabo okomention amarieta gose otebe. Actually, actually nabange bare, nabange bare like now we are four directors. Okay. Eh, inwe buna nateba, ning'anchete goteba omogaka. Eh, my husband is one of the directors nere ore the core. Yeah. Eh, the fact that narare ake, lakini rende bono noare nere o initiated this thing, namo assist, nimbwate omomura one okorokwa Irad, na my daughter okorokwa Shelmith, nabo tokobwaterana, ko make egento eke kerorekane ng'a nkere ororo. Okay. Besides Ndoche- that, aha. ntobwate abakori egasi, nonye ntamanya ng'a nabo gwataka nabarabwo ngotebie, mbakwane mpaka amarieta gose ngotebie enamba. Nobakore abuna nimete abuna Ebara abange, abange yes. mbarororo ba yani nobwa nimete nobwate chisection aa aa nabo ogo mention tu chisection obwate ah, na abakori emeremo otebe ng'a nimbwate batano baria bakogokora marketing igo. Actually aba marketing, naende bono marketing mbaroo, neri nataka korengereria ng'a we are supposed even to train these other ones. Assuming aba ba marketing nario basomete basomete bagokora marketing, one day they don't turn up, naki ogokora? Bono Gwasiekire. eh, gwasiekire. Bono twarengereria ng'aki ntoko tokobeka aba marketing baira, actually bare ba marketing ebare babere, ne driver eyemo nero nkonya koyetrain bare, chigari mbwate ibere, actually isato. Eyemo nero egosomba ebituma epick up, eyende nere ibere chikoira amasi. I have a van, koira amasi nabo bagochikonia, I have another pick up, nere ekoira achikonia amasi. So, aba bakoenda koonia bare six, mbwate driver eyemo ere very competent, are all round, Okay. okorokwa Kevin. Nimbwate oyonde nere ore very competent, nare are nere are all round, nere okorokwa Tom, Okay. ne team yabo. Kera omonto ne team yaye. And these people mbabagete enchera gete. They go and sell, they go and sell, at the evening, nkorora mbare bameki sell chingiya, there is a motivation. Kai, ah, ekampuni Yes. eye, eplant eyio nengiya, togoesabera ng'a ebe ekampuni enene kegima. Eh, eh. Nkwaba gokomention iga abwo ng'a ase timeti kwamineti efamiri yago yonsi mobwateranete ase ecompany eyio. Actually, Is it your really daughter, damu kabisa na omomura ogo ama? I'm sorry to give this extra information. The information that I'm going to give, teri teri tinga ime, teri teri factory ime, eh, bono namochiri kogenda isiko ake ye family. Okay. Actually, we are a family of four. That's the father, mother, and children. Yes. Okay. Nabereyo. Nabo ekampuni Dam, ere. nabereyo. Ehe. Eh. Nki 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 kiagerire kwarigereria ng'a eng'ana eye tiga eirane nyomba? Eng'ana eye ntaete koyeirania nyomba esauri, oroche ekero okondigereria iga, naasire koruri. But I can see you are still young. Gose na obosio bwakorire. Obosio bwakorire. I'm sorry nimbwate rikuba ake, mong'abere. Pole. Aha. Ecompany eye ya Gorilla, obosio bwate na obuya, nabwo nkoria oroche bunde iga. Lakini rende nonye kondoche iga tindi moke. Bono igo, emiaka na- Togoteba ng'a wameficha miaka kwa magoti. Bono twagete esabu na the father, the father, the head of the family actually, togaka esabu ng'a we are supposed to train these kids. We train them, assuming we are not there. Yeah. Efactory eria tore abanto obo iga egokwa, etotagete toboroki waiendeleze. Enga monto onde bwensi ng'a nabo ogotigera omonto epattern. Yeah. Bono totagete tobanarie, tobatigere chipattern, such that when we are not there, they can continue with it and they are very okay with it. Mwabaereria ndoche egete ekio. Actually mwakorire buna abaindi. Ngo ngo kwanya kobwatia ehistory ya abaindi ase obonchoreria. Eeh baso basongo aria abanto bangwana mbare manyete nkorakore ebiashara sana. It's not ethical goteba erieta ria omonto. Yeah. Eeh abangwana mbare aria nkokora ebiashara sana, manyete omogaka nyene, omogaka oyo iga, abwate bono iga abana baye abamura babere. Okorora ng'a nkona goaka eresabu yaye, rero iga ere iga are ekona gete, abegete abana abwo banagokora egasi. So meaning, epato riria natagete gokora gento ki eke, so nainche ebinto ebinge nkona koibera ande, nkaba omoiberi omong'aini. Actually abaindi ehistory yabo ase korigereria ng'a ekero bagokora obonchoreria ebakonya kwegeria abana babo kegima. Lakini okorora ng'a omogusii naye actually naye omogusii narorire oko involve fully abana bago ase obonchoreria. Actually buna amang'ana ya okorosia amasakara, ya ogobrand chigari, ya okorigora chigari, na abana aba bagokora, we just provide. Okay. Eh, buna omwana oyo omomura, ere tokomobanga ogenda orora ng'aki chigari echi chigocha, ng'aki agochibrand, naki agochikora kera egento, oreta na omoiseke nere ekero onde esukuru, chichiro naki chigotoka, naki agodeliver amasi, ng'aki amasakara agotoka, like that. Ah, Ng'aki kero kende- bakorosia mpaka euniform ya abakori egasi. Okay. Eh. Ah, kero kende abana aba ago mbasomerete ebinto bire related na obonchoreria. Eh, omanyete obonchoreria sometimes, nonye ninche nonye nkobokora tari igo nasomete obonchoreria. Aha. Neri you know, ebinto binde tokoibera, naende ebinto binde, kwarigereria online. Eh, buna bono chicompany nchire nkorarigereria online on how they are working, amang'ana aya amasi. Yeah. Ee, noo tware konya koriga-rigereria iga, tokarora mbuya, na abana aba omomura nakorete BCom, BCom omanyete ekomochiera koba all round, na omonyaroka nakorete economics and statistics. Okay. Bono buna omonyaroka etomobegete ase ensemo ye chibesa, ne igo nomanyete economics what it Economics, entails. yeah, sure. Yes, eh, bono. Igo bono nkonya koyo namanyete nki agokora. Okay. Eh, otherwise and they are very comfortable. Nataka gototebia ng'a tiga agende ase akoe saba buya iga, osoka buna oyo buna madam esogete buya Esogete iga, buya. aikaransete iga akonya koochia abanto ng'ora ng'ora, tokamotebia yaya. Koratorendere ecompany yake, eh, if you go back to the plant, tokwegena ng'a nomwana ochiete gesukuru. Eh, lakini bono ekero ako, nabo akogenda mpaka obosie iga nabo agopaki, nabo agogokeria mpaka chiroro mire echi. Yes. Okay. Nabo agopakia obosie, nabo agokora kera egasi okora, lakini bono naende omanye kwebanga boronge, riria akoira amasi, nabo otamanye gose nere. Okay. Eh, lakini igo rende, Naki bono rirorio togosomia abana baito. Nabo ere igo. Gasi ende yonsi ne egasi kogichera taki. Ebesa. Ase ne ebesa tokorigia. Ebesa tokorigia. Okay. How we are getting it, we should not matter so much. Mbore ase Eh, omobuko. eh, lakini a genuine way. Yes. Yeah, sure. Eh, eh. Aha. Ekero okorigereria bono ah, ntagete okwanere omoibori ore isiko iga aria gose omoonchoreri ore isiko iga aria. Obuya bogosegete efamiri gose obuya bwokobwaterana ase efamiri ase ensemo ya oboonchoreria. Ritang'ani kabisa ntagete goteba ng'a before anything, Nyasaye ritang'ani. Ntori bakong'u kanisa ime igo nachia goteba ng'a inche nkare motwari, nkare gosangereria esadaka gose Yeah. inche nkare ekero bong'eire kanisa aria keneene, lakini we believe in God. Naende ekero obegete ebinto bionsi pi in God, kera egento gekoba straight. So ritang'ani kabisa, koraborie Nyasaye ng'aki, nkonye ingo. Okay. Na abana nabarabwo tiga tobabeke ase amaboko a Nyasaye. Tindi gotageti gwetogia mono ng'a abana mbwate bare Abaikeranu. No. Aha. Kera omonto nabwate weaknesses chiaye. Yeah. Lakini rende, nonye chikare, echinde nabo oratoke mbakabisete, lakini ni nadra sana konyora omonto okobisa etabi. So, abana mbatakeire koba incorporated, bamanya ng'aki, naki abanto bagokora ebiashara, naki abanto bagokina amo, ekero babwate obwanchani. Okay. Yes. Aha. Ah, nkorarigereria inde ase eh, chifamiri chinyinge chigokora oboonchoreria, nkonyora ore ase abanto babwateranire bachakire oboonchoreria. Lakini kwanyora ng'a omosubati oikire, obeire omochonjo, obeire ochakire kobisa akanibo tibeti ase ensemo yago. Nkobwaterana more na omogaka oo kwamwabeka ebinto bionsi emesa mwateba ng'a aiga noo twamekirie eloss, aiga noo twamekirie eprofit, gocha gocha igo. Nagotebia ng'a omogaka nare isiko ake, so many a times okonyora tore na omonyaroka. Yeah. Omomura nere ng'arara ake lakini ngocha are, ngocha are after every 2 weeks we sit. And what we did, gotoka kworokia abana aba ng'a ntobwati gento tobisete, we went and opened a joint account Okay. ye family. Bono, monto taiyo okonyara kogenda korusia besa Besa, bieka. aha. Goika mobe barenga, Babere. babere. Naende ng'a oyo omanyete twacha tokanyora ng'a siri amani tari abanto babere. Nabo tokorusia na omoiseke, aende atebie omomura omanyete ng'a ntwarusia gento ki. Nabo tokorusia na omomura, agende atebe. So, togatwara that total trust ng'aki, tiga tokore egento tore amo twensi amo, tokarangeria tiga toigore ejoint account. Okay. Bono, eye nkomochiera koreta transparency. Naiboretwe efamiri gete nakinetigwe enchera gete, okorora either ere engiya gose ere embe lakini to me nkorora ng'a nengiya, lakini to me nkomochie nkorora ng'a nembe ere because tindikonyara korusia besa enyinge seito. Aha. Yaya, ngochi koira mambori ng'a iga ng'ai okoreta. Ng'ai okoreta. Genda orosibwe oo. Bono it's an advantage Aha. to the head of the family gose to my Yeah. family. Aha. So, ntori konyara kobisa bisa. Kobisa, Yaya. aha. Ntokobisa because, assuming nabisire, Egento eke kiagure, ning'o ogosekererwa? Egento nkere timanyeti nomanyete ng'aki, ekero efamiri ekoba, gose kende gionsi ekiya in a family, nomogaka. Anything bad in a family, Gekogwa. nomong'ina. Bono, na inche ntachete bokong'u, ndiete obosio bwagorire bono onde Yeah. masikio ntachete ng'omete inse ngote naki, tiga nge ecompany eye iga egendereri, nari kera omonto agote ng'aki, Behind a successful Man, man there is there is a woman a behind. woman behind orageire obogima bwagorire. Eeh. Kabisa. Aro- By the way, nonye ebuku ngotebere ng'a mm, ah, enka nigo ekwagachwa na omosubati. Yes. Aha, gokorora enka etagogete, Ah. igo omanye omosubati oyo tari moronge. Lakini igo rende, ntotageti gotebia abang'ina bonsi pi ng'a no na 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 nabo batagorete chinka. Eh, eh. Tobeke Nyasaye, Aha. nayande nabo tokoyamanya. Abanto b'ense baria bamanyire, na barabwo mbabwate ayabo. Omogusii Nabo okora atanga, eh, ebirama ebi mbi- ebibwate mbibisete amange, amange. bibisete amange. Ehe. Igo ritang'ani kabisa, Ehe. beka Nyasaye motwe. Kabisa. Eh. Aha, ekero ngorigereria ase ensemo eria ya Facebook, oyu ni yule mmoja agoteba following ekegogi twanchanderane um, Omari Chelewa agoteba ng'a Agonya Nyamoti, Omwalimu Nyambuche, Dominic Mpenda, David uh, Anasi, Nehemia Mombe. Momanyi, Margaret Masikani Changamu, Omwana Zilizopendwa, Atambo Sekerario Joseph, Samuel Koroko, Keri Esteri, Eric Osoro, Doris Moraa, Esther Nyakiba, Triza Monda, Triza Nyangwecha, Moraa Evans, Joash Stima, Dan Morara Stima nobari ime y'omoroberi bonsi, Dominic Nyabuto, Agoteba ng'a nikiwa Kisii County Keumbu Amasago Base agoteba ng'a niko tuned in mpaka tamati. Mbuya mono sana ase baria mogendete kobwatia omoroberio oyo iga. Ekero okorigereria nimaete ng'a ekamp gose eplant eye yago gose ase ensemo ya obonchereri obo iga challenges nchirore ogoetera nchire echi. Now that we are very young in the field, actually we started this thing and Twaasete process last year 2023 yarenge twaasete 2022 nari twaasete kogora chimashini togacha tokanya korigereria igo tokonya korengereria tore naki tokobeka igoro ya amasakara that is igo ntagete koreta amanye goikia abwo the challenges. Ekero twaika 2022 2023 tokarengereria ng'a tiga tochake torore gose ntosie obosie obo tokaenda KEBS nkaboria eprocess what we are supposed to do bakang'a ebinto mbire bang'ete some notes. I paid for the same and then bagacha bagantebia ebagocha gocha eground nsie obosibori nkore buna ntakeire gokora mbobeke ebinto tokorwa ng'a fortification vitamins and minerals barore buna ngokora egasi eywo mpakie obosie mbae baire Kisumu bochie koba tested barore gose mbore worthy for human consumption so we did the same yarenge April after yarenge May korwa May esystem yabo egacha ega crack down so everything went to stand still so tokaganya mpaka actually November aria giachete koba boronge bagatoa amachibu we were successful bagatotebia everything was okay ase twabwate problem walituambia tukarekebisha bakakuja bakaangalia wakasema sasa iko sawa and then togaansa gosi bono buya twansete gosi tarehe kumi January so you can see how young we are in the field but as much as we are young in the field there are some challenges one market we don't have ready market Yeah. and even if we have that market eye banto mbaranara bosio obo so that's why I'm encouraging abanto baito aba basitwara omanyete ntokorusia bosie igaa toire Nairobi Yeah, by the way. ntokogenda kogenda Nairobi obosie totarang'onia igaa though omwana one ekero akora ache oywo ore Nairobi ngocha arontebia abanto mbare ekero aruete achete na amasie aria akagenda akabaa so when he comes Mbaro bakoyotaka. Ebakomotoma. Eh. Bono tokaratiga toraraetie nsa nsa. Bono nsa nsa mbarabonara. That's why tokona gocha iga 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 tokobabora naki abanto baminto. Inchuo togorie obosie, toakere enamba eyio ye esimi abwo, tobaretere motoroserie echiro. Ko bono rirorio, mokora promote abanto aba nka nka. Mwara promote abagusii. Eh. Omanyete e advantage nero ororo inche narorire ekero kwabeka eplant ere iga aria. Because ninkagete ng'a abanto baria origete emeremo, nokoruga iga ase orogongo rwa gusii at least. Eyio ne Yes. advantage Eh, sana. I have around 15 people working there. Eh, so eh, tokaaka esabu ng'a tiga toraraetaeti insaa nsa. Insaa, nonye togoeta insaa, abaiga bagocha, baria banarete koonia amasi. Bono abaa abanyabiashara baito, banarire amasi aria twateba abe oyonde korwa moino moino aria korwa maate korwa bogeka moino, naro banchi banarete. Because they have not tested this one naende nomanyete ntobwate egento eke iga bono ng'aki nki there's nothing good can come out of Kisiis nki eki bono omonto agototebia ng'a arosie obosie gusii the truth of the matter is obosie obo na ekabira aria ande naende ebore more sweeter eeh Okay. eh ntobwati more sweeter ebore sweeter obo eh lakini rende ebore yaani eboetaneti boetereti Okay. eh if somebody tests this bono naki nagotebia ng'a echiro nkomochire gotokea ake Yeah. Lakini rende we are trying to entice people baigwe obosio obo buna bogwansa. Number two, ebatagete tobaonere rigori rianse. Intwe omanyete mbono togochaka. Ebituma at some point nabo toragore rigori rigoro. Baria bachagete kare bono nabo bakooni rigori rianse, erinde erio oboito mboiru, obwaye borakore ki? Bono ekero togotama gotebia abanyabiashara baito naki, gaki togoria iga. Omanyete omonto akwangerera pi ng'a nduseri nduseri twenty, bwangerera twenty pi, twateba naki, tiga rende toyie twenty echi, tiga tokore gento ki? Bono egento bagokora, ng'a rigereria rima, amasio aya iga akorwa korwa maate aya korwa korwa iga abogeka, Yeah. rigori bagotu actually they show us even the receipt. Yeah, So it means we have to sell, na intwe bono either rigori riri riri, gose inse, nari baratogorie. Lakini ntagete ko encourage abanto baminto naki, to promote naintwe, Eh, you may not know ankio naye nabo okonyora gogocha iga aria okomoria naki omong'ina naki bono gwachagete egento eke Eh, yeah. ngote because. Ntobwate different companies, Yeah. we have different, monto nonya no togokora gento aye bweka. Aye bweka, Naende noe ng'a egento eko supply, tokonyara. Tokonyara. Eh, so eh, tiga tokonyane, at least egento eke ekine, egento kende nabatebie echallenge ende, electricity. Aha. Electricity estima ndiye gochia yaragenda, naende estima ase kogenda, ntoraba ntorairameri toratebe ng'a bono totakeire gotwara something like a generator, kogora egenerator eria, it's almost 1M kogora egenerator, Yeah. egocha goonchoria emachine eria. So estima is another challenge, another challenge neriria toratebe bono, like now ndire bakogenda kooni weather, weather conditions, Yeah. ebituma onye mbiometi buya, ntogosia, goika tobeke ebituma biume buya kabisa tosie. Yeah. There is a machine ekoomia ebituma, ntoraikera that stage, we are very young, you know, you cannot be born Yeah, by the oanse way. kominyoka. Ocha- Igo goikora. okoiborwa onya kobwati gotira gotira gotira, lakini God willing, buna ndoche iga, I'm seeing some green light at the tunnel, the end of the tunnel, motwe aria. Okay. Ndoche ng'a Nyasaye ogwancha, ngocha gotwara tore kwerende eyio, there's a machine ekoomia ebituma. Okay. Eh. Okay. Ne chipara, goika tore twanyora challenge, ase bagochi koira gose ngochia ase gete iga kwanyora embura etwete, Aha. ase omonto asabete obosie, para teri goeteka. Para teri goeteka. So some of the challenge, there are many actually. Yeah, sure. Aha, mbuya mono sana ase ogotoeresera ase ensemo eyio. But nimanyete ng'a despite the challenges, ah, mogendete gokora emeremo. Ebono ng'a aruta continue. Okwanera ensemo eria ogobagain, omanyete omonto narore gontebia ng'a omanyete omogusii nanchete gobagain sana, mpaka akoenda eduka obori ng'a ninki esoda eye etaichorereti. I'm telling you. Nkorunga ekora teichiri. Honorable Moffat Arori, ah, nabwate ribori asore agoteba ng'a does that food have all micronutrients or it is just unga? Fortification is key to any packed food so that you can reach those people who lack the micronutrients needed on their body, vitamins, iron, zinc, phosphorus na nebinde ebinge ebinge. Yes, I think obosi bori mbwacha nabo borega. Kwabora? Yeah, yeah. Ngaete ng'a eproducer nkobong'era riare gocha Yes, kegima yes, yes. erinde tobe tokoorokia omwanchi omoria. Ya, mo mbuya mono sana ase ribori erio, ntobwate ekero nachete KEBS, before I started this thing, naetete ase ange sana, nachete public health, ngaeta amang'ana ya ecounty yonsi, ngaeta amang'ana ya KEBS, ning'etete all processes. So, KEBS gocha gokwa allow okore egasi eye iga, naki nagotebia ng'a mbachete bakara buna togokora buna togosia buna tokoburukania kera egento, fortification ngokora tore. Yes. Even if you nonye na risakara rimanye gose korigereria, ndibwate fortification echio kabisa. Chipimire mpaka na KEBS, na after every some time, nko nabo tokogosia ekero to koimokia tore obosie boria naende twaraboira KEBS naende baratotesteri, barara ng'a mbuya bore, eh twamanya konya kogenderera. Okay, Eh, it's quite aha. okay. Fortification ziko kabisa, Ziko na vitamins. kabisa. Aha. Eh. Juvenalis Machogu anateba ng'a nagendete kobwatia omoroberi oteba ng'aki aranyore obosie obwo. Ng'ai agotoka, ng'ai Oyo ogotoka. nori ogotoka karia chinsemo chi chiageteri rogoro gari ng'ang'e. Geteri Aisa ng'ai? aisa goika gari echiro ya Nyacheki nabo akobonyora. Yeah. Ekiagera gwateba ngoika ore Eh, Nyacheki. ngoika tore Nyacheki. Alafu nabo ogocha goika na echiro eria ya Masimba na gari ng'ang'e nororo gochia ororo. Okay. Aha. It's Ba- okay. Nabo naro nabakoire enamba yago ya esimi. It's okay, enamba ya esimi naba naende ngo nerikire ase risakara riria ase obosie. Yes. Aha. Eh. Eproducer yane koranche ng'ererie obosie obo gocha erinde mbe ngorokia omwanchi omorigereria abe gakobomanya. Ekero togente gosanga ah, timeti director amatuko abosio aha ase eplant eye iga nkai oganeti goikerania. Igo nyigwete nyore enchera chimashini chingiya buya iga kabisa igo tindateba ng'a echimbwate ne chimbe. Aha. Eh, Otaete omente eh, maete technology ngonya goonchoreria. Yes. Aha. Eh, if you go to the market amasiande naro akoniwu at a higher price. Aha. Buna akoniwu rigori ria igoro esababu nero akonerigwa igoro. Intwe bono tobwate tokorosia twarusia iga twabeka iga twabeka aria bono ntagete nyore emachine eria ekoira direct buna yarusia yaira direct kogenda kogenda yabeka gochia iga aria. Okay. Eh, Aha. omonto ataikonya go totaikonyora monto konya gokora gasi eywo. Bono iga sometimes kora nabo tokorusia iga twa twarusia ase ecrusher twabeka ase emila. Aha. Lakini enchera nere ororo, lakini nagoteba ring'a amasie ayio ande, igo okonyora are obosie bokogenda direct like now, Aha. korwa ase ecrusher, there is a channel through, bokogenda ase emira, bwamanya gochia gosoka, bwagenda bwaba packed. Eh, lakini intwe bono iga, we are doing it. manually. Okay. Yes. Aha, nkagete ng'a obosio obo bwabere bokoikerana iga iga twaboganyete kegima, aye nimaete ng'a eh 2 kg. Eh rero timanyeti ensu eria producer yane yateba, rero obokima nabwo obo tokori lunch actually, Na gochi bono? nobosi bwa Eh, gorilla. eh. Actually rero nkoenda nde mbomine kabisa, make sure ng'a eproducer yane yaigotire kagis kegima, ariere na ensu eria kere gese agantebirie. Ah ekero okorigereria obosio obo bono bwa gorilla, Bono ngwatotebi ng'a packaging by the way nere oro ya 1 kg? Yes. Aha. Yep. Epe chi packaging materials echi iga chiago, nkai ogochinyora korwa? Chi packaging material echi iga, echikoroserigwa Nyeri. Eh. Okay. Yes. Ndoche ng'a naisire gotwara amaroro ya ogochaka korosia packaging materials That echi iga, is it. ekiagera nanyorire eclient Yes. already the available client. And it's not a shilling. It's not a shilling. Okay. Igo ngo ngochia aratoka gose engaki nere ororo okonyora okorete eorder maybe ataraikerana korwa Nyeri yako delay egasi yago. Ekero twagorire twarosetie amasio aya, etwarosetie amasakara aya amange, na amange are sana. Lakini bono iga buna toroche ng'a natagete goansa gokea, ntobegete ayande eorder. In the next 2 weeks iga, nabo okonya bono ekero twarorire nkoera agochia, nitokobeka Eorder achia gocha mapema ntochi gotoka ntobwati because ase gotoka ntobwati we could have stopped eh, Kabisa. naende totebe ebesa eywo oroche yes. Mwanche omoria buna oroche ng'a obo nabwo obosike rese twagakwaneire, kerese omwanche onya korigereria ng'a nti bokong'ikera iga iga ndigere ntaete bono nkorokia obo nabwo obosi twagakwaneire obosi bwa gorilla ase director Karen bakorosia obosi obo iga korwa ase chinsemo echi chia Sameta, eye nere a new product actually yachire ase echiro anene ase ecounty eye ya Kisii. Igo nachia gotomanyia ase obwagare ase orabe gokoenyorera eproduct eye. Nkwabaka ogototebi ng'a emitandao yabeire kegogokonya sana. Tomanye ingo nchera ki yagokonyire? Emitandao timanyeti ng'a am I advisable to say the mtandao itself? Nabo okoigwana. Actually tindi goteba ng'a nereri, omtandao mbare ba actually Ekero nakona koriga-rigeria naki toranyore echiiro, tokarengereria tiga togende ase bare tobaborie, tokababoria, ekero twababoria, bagatotebiiii ebagocha to the ground, toruge obokima bwa obosie bwa gorilla. Aba abanto erieta gorilla ndiabachandete sana, Nkabatebia amasio aya ande akorokwa bosibori. Bosibori ore ime. Yeah, bosibori ne erieta. Bono gorilla eye it does not mean ng'a product ere ime ekorokwa egorilla. Egento kere ime nobosi we are eating what's inside. Bono ekero twaruga obokima obwo tokaboragera. Bakarosia eclip. Bakeira bagakebeka. So everybody was like kai. Igo buna naye iga buna tore iga iga abanto barache buna kei madam gocha ko host abanyene gorira so there must be something good. Yeah, sure. Yeah, and then bakang'introdu baka bakang'arika they invited me nkagenda estudio nkakwana eh nimberesete nabarabwo mpaka iga. I've gone 3 4 times in different studios. Yes. Okay. I think this is the third one, the fourth one. Okay. Yes. Ah, oria bagakoboria tiga tiga ndara confirm ng'a bore fortified with the vitamins and minerals. Ehe, oria bagakoboria ribori riri ndoche naende ng'a mbobwate health benefits iga iga vitamin E eyio ekogokonya ng'a kwaba gokorigereria buya igo Vitamin A, vitamin Oh, A. vitamin A ya. Ehe, kwaba gokorigereria buya immunity yago yaba engiya And cell cells growth. chiago chiakina buya. Ehe, ndoche ng'a vitamin B1 mbiroga iga bigokonya obongo bwago. Development. Hey, Brain development. Brain development. Ntobwate vitamin B2 gari na B12 biko maintain health yago digestive na nervous system. Ntobwate folic acid help in new cell formation na prevention of birth defect. Ai, amang'ana aya namakong'u ka. Ntobwate ensemo ya iron eyio eko help in production of hemoglobin nabo iga ase ensemo eria ya zinc eyio egokonya immune system yago. Ndoche ng'a nobosi bore bwancheire actually ndoche ng'a KEBS iga iga nebwa approved. Omanyete ekero omonto akori akogora eproduct Karen nigo akorigereria ng'a nebwate aganto aka iga ga KEBS. Actually esupermarket nere toirete amasi aria ritang'ani ekero twaachete koba introduce tokobatebia ntobwate amasi bagwancha batogorie. Ebagatoboria ah korwa gusii yaya obwo noborimo. Bakaboria more mwaetete KEBS bori? Tokabatebia eh. Moire code? Tokabatebia eh. Bagochi korigereria amaene actually even the code is here. So if you want to know whether we are certified there is this code here you send it. KEBS gives you who is the owner of that code. Yes. Okay. Akani Nkwateba iga ritang'ani ng'a nebituma okogora korwa ase abaremi direct. Timanyeti bono ase obosio obo iga kende ngerore ogochi kwamenta ororo. Omorari, naki eki gwasomire? Iga ebinto ebi nagasomire nabio ebio. Ebi igo nkomenta, naki eki kwaigwa oyio abori naki fortification nekorire. So when you look at this, this is what we call fortification. Okay. There is Ebinto ebi ebikoba bought, we buy it. Ekero twagorire, ekero twasiire, we mix it with unga. Ebi ege ege toko mix na unga nere eywo tokoroka bono fortification. In this fortification, all these things nabio bire ime. Mabo bono naraire ekerasi ime torochi gwantabori naki Ma- oberete oo. Eh. Tari inche bweka abange tore. Mbuya mono sana mwanche omorigereria. Eh. Timanyeti obosemi bwao bwa omoerio gochia ase omwanche omorigereria mborobio obo. Timanyeti obwa omoerio? Egento natete goteba, Mwamogusii tiga tobwaterane, torosie egento eke kebe, enchera torabwaterane, tari ogocha ocha gonsiesia, tari ogocha ocha gompagisia, nogoteba naki tiga ngo tora promote omogusii oyo, aye korabotema, tindi kogotebia ire bonge, aye ira boke iga oratema, though monto tana kobora oratake gosaria rieta, lakini rieta bono nosaria tokonyara ekogera it's the product, eh, eproduct tokoonia nabo ere sealed iga, ntobegete mpaka ekereeee erosirie mpaka ekere etakeire gosareka, actually obosie botakeire gosareka after some 3 iga to 4 months, eh. Lakini omanyete bwa gwatambori ko botakorora Bwane mbori gokora mbori gokora amatuko, eborakore amatuko ekero bwachire eduka maybe bobere oo for 2 naende ba batecha mbari koira bosie bundle nyinge, onye koira chibundle chinyinge buna nagotebia there is some hotels in Kisii bakoira 10 10 10 every day, Every day, eh, and after another one day they they ask for more so it means mbori kobera Mbori kobera, oyo omosie borabere na oyobwate eduka naende Eduka. otabwati more customers Eh, otherwise abanto abange batotebirie ng'a ekero gwachire kogora obosie obo, kwagorire kwarugire, naende omonto akoirana ng'a ang'e obosie boria bwagorire. Naki ekiagera nagotebia naki, rietagorira, it should not be an issue. An issue, yeah, by the. Ntobwate egento tokoroka egesongo ng'a arbitrary. Arbitrary, na egento ogo erieta gete tu, bono rirorio, ongoroka obosie boria, bosie boria ninki? Omanyete nonye na amarieta aya toire ase naro orarwete. Omanyete ke buna omosubati maybe oiboreire omosacha oiboreire ase rikori akarokwa makori. Amarieta aya igo egento nkere gekoirera amarieta aya ache buna gwatotebia ng'a gorire kwaroche ng'a omonto aria abwate chinguru kabisa. Naende Rieta egorire ndibachete egorire enyene if you look at this you can even see Eh. the egorire it's that's Yeah, why we sure. have to put this Naende logo. omanyete chigorera nchianchete ebituma sana. Yes. Torochi buna ebwate akaboko aka? Kabisa. Yes. Onye ndichi yarenge kong'a amagoro, kanga achikumeti ng'a you are the only person otoinyoire. Abanto bande bakaba ng'egorera bateba ng'egorera yaya. So what was I saying? Tobwate si, toonie obosio obo iga, echiro tokorosia. Actually from here, nkoeta abanto egasi, Ntoete abanto nkoragera bare and so forth we you know we are making money out of this ngoakana tore ecounty ngoakana tore KEBS Yeah. so we are developing Kenya yes Ngokora ngogosirwa ore abaremi Yes, eh. okonyora ebituma biabo Eh, biaraterire eh, eh, very many things, eh. This is what actually we call value addition bagateba Yes. aha Buya kegima timanyeti gose advertisement yako ngokora ore iga aria ase ensemo ya emitandao Ah, na moso ng'aki emetandao yagokonyire ensemo ya Facebook, website. Naki nagotebia ng'a narachire ibere, this is the third one, naki nagotebia I'm very young in the fam- na in the, in the, in the field, naende bono nindoche emitandao ebesa nkonyora, emitandao naye chibesa nechinyinge mogosaba, chi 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 chibesa tokonyora ntotakeire kogora ebituma, so we go bit by bit. Ngora post Last- ore ensemo eria ya Facebook iga gwateba nto Ntobwate page, Yeah, page ya that's, page eh, account eh, ya nere nataete. Gorilla Aha. and we have. Okay. Yes. Ekweroka Gorilla Grain Millers? Yes. Okay. Yeah. Igo omwanchi omoria agende eganda bakoenyora. You will get it. Aha. Eh, egento kende natete goteba, monto tang'aina monto ng'a inchu nkoire gorira nkorike, oyo nkong'aina are. Oyo nkong'aina are, aye onye gotagete egasi gorira, eh, abanto mbane. Eh, Okay. eh, abanto mbane, naende aye okorika akarube, obeke egari gose otome egari gose oake esimi, togotebia buna ogocha ororo, onye egasi kere ororo, togokoa. Nki twabekerete plan? Yeah, omanyete Eh. by the way egento eki nekiya kwainyoire, nabo omonto aratebe ng'a ng'a amotebi ng'a reta ebesa ng'ende ngorike onyore ng'a yabasaririe erieta. Aha. Mbuya kwabere gokoeneki. One on one, in the com- to the company, eh, we are very friendly. Yes. Come and visit us. We have no Okay. problem. Actually, na receive abanto korwa abageni korwa ecounty. Baga agro agro what? Agrotech. Agro business, agro food processing. Actually nanyora bangwanegete korwa ecounty eye, bacha korwa ecounty, na abande korwa Nairobi, mbachete, they looked at it, bakarigereria, baga they invited me to a southern meeting. I was held, but I'm so sorry for the same. And I think they are the ones who ensured that I get somewhere, eh, mbe interviewed. So I want to apologize. Buna bang'invited, I didn't make it because extra information I said I don't like giving extra information information no mwalimu onde so narenge gotiga ere nache sautore after so naki ngoteba ng'a buna ntabang'invited tinchieti nabere invited very many meetings even KEBS itself they invited me we had a, an online meeting nonya nabangwana nabo bachete mbantebeti they want to make me know these other millers tomanyane nabarabwo and so that they can help me where need arises. Bono ribaga neriaga ekiagera ebiro biaito biatonyorire kegima, oariganie omwanchi omorigereria gocha ase okooneria obosio obo iga kegima, naende obatebi babe bakogora eproduct eye iga. Bono omwanchi omorigereri na omotegereri, ntagete kogotebia mbuya mono ase ribaga eri iga onye gwatotegererete, baria batatotegererete nabo mokobatebia, ritang'ani kabisa nateba nkorokwa Karen, Manyange, Manyange nere omonene one, lakini rende konya ntaracha oo narenge oyo Nyanchiri, lakini bono nabo onde officially bono nabo onde oyo Manyange. So, eplant eye nabatebie ere Sameta, Sameta shops, under gose in Rigo sub location, Nyansongo location, Bobasi I don't know we call it Bobasi Church, something of the kind. Bobasi actually Bobasi, a constituency and then Kisii County. Yes. Igo baisa estock nobwate engiya kegima baisa goikerana iga aria Stock nimbwate nabo okonyora obosie. Okay. Mbuya mono Karen ase ogoikerana ase estudio gokoenda iga aria ase eplant eria kwania abanto baria kabisa obate egasi bagokora nengiya. Eh nkobairaneria mbuya mono baria bonsi bagonkonya egasi, nabo bayerete koba buna eyabo, nabo bagokora naende management mbabwati problem, I have to mbwate abanene babo babere iga, bakonya kobarigereria bababanga banga riria ntaiyo. Okay. Aha, mbuya mono sana omwanchi omorigereria amete tochake goaka embaka na Karen iga iga akonyara bwakire mambia. Mbuya mono sana ase okobwatia omoroberi oyo kwabere kogosangana intwe korwa twagachagete goikera bono iga twaikire omoerio na ogosemeria kwane buna kwabeire gokoimanya amange. Erieta riane Frida Kerubo, norianeke buna chibicha na eriogi riria goikera asore ase enchera ya bene nere Sarah Momanyi. Korende omwanchi omorigereria Ndete tosoe ase ensemo ya kabere y'estudio, erinde tobe tokoumerana nomoroberio bw'esabari y'ogoonchoreria twara oborigereria bore obuya. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Ndizi TV. Nebiro binde naende ngokwarigania ase omoroberio bw'esabari y'obonchoreria, ase torabe tokoumerana nomonchoreria bwe rituko ria rero, oyio orabe gagotomanyia amange igoro y'obonchoreria bwaye, nigo arabe gagotosegeta naki tobwenerete gokora obonchoreria bwaito, naboigo kobokinia na kogareia ase ekerenga gi'okoegendereria. Mwanche morigereria rituko ria rero nigo naikire ime y'omochie obosongo, Ase torabe tokoumerana nomoonchoreria iga, erinde atomanyie igoro y'oboonchoreria bwaye. Ngokwariganigwe bene ase omoroberio iga, erinde tosange ase oboamo, gochaka bono iga goika omoerio. Ase ensemo chiche emitandao, ase ensemo ya Facebook, nabo okogenda gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, Ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www.ndizitv.net. Erieta riane Frida Kerubo, totosange ase obwamo. Karibu sana. Asante sana. Aha. Unaweza ambia mpenzi mtazamaji unaitwa nani na unajihusisha katika biashara gani? Majina yangu ni Eliud Ngugu Gichia na nadili na biashara ya urembo. Aha. Ah, pengine mpenzi mtazamaji angependa kujua Eliud, ulianzia wapi hii biashara? Hii biashara nilianza 2022 mwezi wa tano. Yes. Katika huu mji wa Kisii? Wa Kisii, yes. Aha. Ah, pengine tuambie kwenu ni wapi juu unajua tunatumia lugha ingine. Mpenzi mtazamaji anashangaa mbona hatutumii ile lugha ya kawaida. Tutumii lugha ya kawaida juu mimi sijatoka hapa Kisii, Aha. mimi ndo mzaliwa wa Nakuru. Aha, pengine ulifika aje mji wa Kisii? Hapa Kisii nimeingia after 2017 na kumaliza shule. Na nilikuwa nimeajiriwa kwa duka fulani hapa town. Aha. Ndio ni after, after kuajiriwa nimefanya miaka nne then ndio nikakuja hapa 2022. Ah, pengine hiyo duka ilikuwa inauza hizi vitu za urembo. Hapa- Hapana, Aha. walikuwa na deal na viatu. Aha. Ah, mbona wewe kufungua duka ya viatu ukasema wacha ufungue duka Kila, ya kila mtu ako na kitu anapenda kuuza. Biashara ya urembo mm mimi niliipenda sana, ndio maana nikaamua kuifanya. Kwa nini ulipenda? Biashara ya urembo, yani, napenda watu warembo, so Aha. pia uki- kama unapenda urembo so lazima udili na hiyo biashara sana. Ah, tunajua kazi kama hii ya urembo ama biashara kama hii za urembo ah, sana sana ni warembo huwa wanazipenda kufanya. Pengine wewe kama mwanaume, pengine ni nini kile ambacho kilikufanya ama kikakusukuma uweze kufungua hii biashara? Biashara okay, hii biashara inapendwa sana kufanywa na warembo sana, lakini pia wanaume pia tunaifanya hii biashara na sababu tunaifanya ni kuwa tunapenda kuona watu, wajua wanaume tunapenda kuona wasichana wakiwa warembo so kwa hiyo kwa hiyo kutamani kuona wasichana warembo, unaingia kwa biashara pia ujue sababu nini wanapenda kuwa hii warembo, hii warembo, kwa nini wanapenda kuwa warembo hivi. So nikiwauzia hizi vitu nitajua wanapenda nini, kwa nini wako hivi, kwa nini wako hivi. Ah, pengine mbona hukuchagua mji tofauti ukasema wacha uchague huu mji wa Kisii na haswa hapa mahali ambapo tupo? Venye niliingia Kisii 2017 I think nilizoea kukaa hapa Kisii, so singeenda kutafuta mahali pengine. Na mimi mwenyewe nimezoea kuishi hapa town, nimezoea watu hapa, ni wakarimu, so they are very welcoming, so hakuna haja niende tena nje ama nirudi kwetu. Napenda na bado juu kuna watu wanafanya hapa na nimefanya na hiyo miaka ine, si kuona haja ya kwenda town nyingine. Ah, pengine unaweza tuelezea wakati ulifungua hili duka lako, ah, customer wako wa kwanza ama mteja wako wa kwanza ulimpata vipi na ilikuwa aje hiyo siku yenye ulifungua? I think wateja wa kwanza kwanza, I think ilikuwa siku ya kwanza nilipigia mmoja, kuna mmoja alikuwa rafiki, napigia marafiki simu, niko na duka mahali fulani hapa Makutano, nimeanza kuuza perfume na vitu zingine hivyo, ndio nilipata mteja wangu wa kwanza, alinunua through kumpigia simu, hata nakumbuka nilimpelekea Ah, pengine kuna wateja ambao walikuwa wamekuzoea, ulikuwa unauza pale viatu ah, sasa umebadilisha mkondo, unauza hizi vitu za urembo ah, wakati walisikia umeanza kuuza vitu za urembo walichukulia vipi hilo swala? Walichukulia kwa uzuri sana. Aha. Walisema ni step mzuri juu pale nilikuwa nimeajiriwa na hapa sikuji kuajiriwa, nakuja kufanya biashara yangu. Walichukulia vizuri sana, nasema enda ujitume, jaribu tu, siku moja itajipa. Na ndio maana tuko hapa leo. Aha. Ah, Ukiangalia hii kazi ya urembo pengine saa zingine huwa inahitaji ujuzi sana. Sijui kama wewe umefanya mambo na urembo. Okay, mimi sijafanya mambo na urembo sana. Aha. Lakini pia niko na marafiki wengi walikuwa wanafanya mambo na urembo. So kwa wale marafiki wangu nikijiangalia wanapenda hii, anapenda, anapenda hii, so ikakuwa rahisi kwangu. Juu pia nilikuwa na deal na wao. So nauliza customer, hey, unapenda hii? Wale, wale marafiki wangu sana. Ambia niletee kitu fulani inanisaidia hivi na hivi. Na hapo ndio imeniinua pole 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 pole. Ah, Pengine ilichukua muda upi wewe kama mfanyabiashara katika hili duka la urembo kupata wateja zaidi? Najua kwenye ulianzia sio sio huko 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 Ilikuwa saizi. tofauti. Aha. Haikuchukua muda sana. Sema ni favor pia ya Mungu. Haikuchukua muda sana. Aha. I think nilikuja hapa mwezi wa wa nne wa tano 2022. Lakini nikifika mwezi wa saba I think nilikuwa na wateja Aha. wengi. Wengi. Aha. Pengine nini unaweza angalia useme hii nilifanya hiki kikavutia wateja wengi pengine? Okay, wateja kitu iliwavutia hapa sana ni kuuzia kitu yenye sana sana tuseme legit. Juu customer wengi wakienda kuchukua nini kuchukua mm perfume mahali pengine ama earrings hawatapewa ile kitu original, but akikuja hapa nitampea perfume yenye ni ijachanganya na anything. So atatumia ilikuwa mzuri, ata direct na mwingine na wote watakuja wapi? Na hiyo ndio at least customer wakapenda kukuja hapa. Tumekuwa tukizungumzia kuhusu vitu za urembo. Sijui unaweza elezea pia mpenzi mtazamaji kiasi ni aina, aina zipi za vitu ambazo unauza? Kwa hii duka tunauza vitu kadhaa. Ziko vitu mingi. Tuanze na kuna hizi earrings, tuko na chain. Sana sana pia tunadili na perfume kwa wingi za kurefill. Na pia zenye sio za kurefill. Wanazijua. Kuna za kurefill, kuna sio za kurefill. Na tuko na aina mingi sana. Tuko na vitu za nywele, ya, tuko na cream za uso, tuko na chain, tuko na vitu mingi. Tuko pia na lotions. Ya, tuko na vitu kwa wingi. Pengine wakati ulianzia, pengine unajua kuna products ambazo huku unazijua. Pengine hukupata ugumu wakati customer alikuwa anakuja anakuambia nipe product fulani na pengine hauijui. Ugumu nayo ilikuwa kwa wingi sana. Aha, aha. Lakini ile kitu muhimu nilikuwa nafanya, customer akinielezea niletee kitu fulani, nilikuwa na rekodi mahali. So nikienda kutafuta mzigo, nita make sure hiyo kitu customer alikuwa anataka nimekuja nayo. So next time wakikuja ataipata. Pengine hizi products zako unazitoa wapi? Hizi mingi tunatoa Nairobi. Hiyo ndio main. Yeah, Nairobi ndio main. Okay. Ulifikaje mji wa Nairobi? Sababu umezaliwa Nakuru, umekakaa Nakuru, umekuja Kisii, unafanya kazi Kisii, uliconnect aje kufikia Nairobi? Mimi nimezaliwa Nakuru na Nakuru si mbali na Nairobi. Aha. So nilikuwa na, Nairobi nao naijua. Juu nilikuwa naenda, kuna watu wetu pia wanaishi Nairobi. So nilikuwa napita pita huko. So nikienda naangalia pia hizi duka kama hizi nilikuwa naziona zinanivutia. Yeah. Ukiangalia pengine kuna watu ama wafanyabiashara wengi wamepata ugumu kwa kupata product ambazo ni kamilifu ama ni legit. Pengine wewe kwa upande wako maybe ushaifika Nairobi, maybe ulagai ukahusishwa kidogo, ukaambiwa hii product ni nzuri, kufika kwa ground ukapata mteja analalamika. Raha, sijapata. Hujapata? Sijapata kabisa. Kabla ninunue kitu lazima niangalie. Mostly customer hata wanakujanga hapa na picha. So nitaangalia ile kitu vizuri kabla niilete. So nikileta maybe sema mara kama moja hivi maybe nimeragaiwa kidogo tu. But sio sana. But sio sana. Aha. Ukiangalia hizi products zako ambazo unaleta, ni wewe mwenyewe unaenda unajichukulia ama? mwenyewe. Aha. Kwa nini una prefer kwenda wewe mwenyewe uzilete? Kwa sababu nikienda mimi mwenyewe nitaweza kuchagua kitu customer mwenyewe amenituma, kitu anataka yeye mwenyewe. Sitaenda ku unajua nikitumana naweza pewa maybe nimeitisha kitu fulani, sitapewa ile original yake. Unajua kila kitu mingi hii Kenya ziko number 1 2 3. So mimi nikienda mwenyewe nitaweza kuangalia ile kitu yenye ni original. Aha. Unaweza zungumzia vipi kuhusu test sasa ya customer wako? Umeangalia customers wako kama wateja wako ni vitu vipi ambavyo wanavipenda zaidi ambazo zinakuuzia sana katika ile duka lako? Kwa hii duka ile customer kuna vitu mbili wanapenda sana. Kuna perfume. Hiyo ndio number 1 kwa hii duka. Jua, Customer bado anajua akikosa perfume hii area yote akikuja hapa ni ngumu sana akose. Kitu kuna varieties mingi sana. Then kuna hizi vibeti za wanawake. Wanazipenda sana na pia najaribu kuleta design. Ikitoka design ikitoka najaribu kukua nayo. Pengine unawapa wosia wateja wako. Kuna mteja ambaye anakuja kwa duka lako anahitaji kitu fulani, labda ajui jinsi kinavyotumika, pengine wewe unamwelezea unamwelezea. Eh, lazima niwaelezee juu pia mimi unapata kuna vitu sijui vinatumika namna gani, lakini customer ameniambia, so nikienda kuchukua mzigo nita make sure pia mimi nimeelezewa vizuri kwa makini, nimeelewa so customer akikuja anaweza kumwelezea. Wafanyabiashara wengi wao wanasema kwamba wao wanatumia mitandao katika kuuza biashara yao. Sijui kama wewe pengine. Mimi ni mmoja wao. Aha. Tuko TikTok, utatupata Facebook, utapata Fancy, inaitwa Fancy Beauty Shop, utaipata iko Facebook, tuko TikTok yeah. Pengine utumizi wa mitandao ya kijamii umekusaidia vipi katika hii biashara yako? Imenisaidia sana. Juu hata kuna customers huwa wanatumia mpaka mzigo hata hayuko hapa. Tumia mtu cus- mteja ako Nakuru, kuna mwingine nimetumia kwa Homa Bay, Kilgoris, juu aliona kwa mtandao akapiga namba yangu ya simu iko hapo, so atanipigia ile mzigo nitamtumania. Watu wengi saa zingine huwa hawapendi kuamini mitandao ya kijamii. Pengine wewe kama maybe kuna wengine wameshalagaiwa kupitia mitandao ya kijamii. Wewe kama mfanyabiashara katika hili duka, ni mikakati ipi ambayo umeweka kuhakikisha kwamba ile product unaweka pale kwa mitandao ndio wateja wako wataipata? Niko sure wataipata kwa jinsi eh, before ni tume hiyo kitu customer na kwanza na make sure customer amenilipa tumeelewana transport ni pesa ngapi, kama anajilipia ama namlipia. Sasa ikiwa nini transport ikiwa imefika na pesa za hiyo product zimefika, ni rahisi sana kutuma ile mzigo na itafikia mteja wangu. Ukiangalia katika hii biashara yako, wateja wako sana sana huwa ni wamama, ni vijana, ni wazee na ni kwa nini? Warembo ni wengi sana. Hii ni duka ya urembo. Unajua tumeenda duka ya urembo. So kama ni duka ya urembo, warembo ni wengi sana. Pia wanaume niko na customer. Unajua wanaume pia wanapenda kunukia vizuri. So perfume tuko na mingi. So wanaume pia wako kwa wingi. Yeah, hata vibeti pia tumesema kuhusu vibeti, wamama wanapenda kibeti. Sema mama ni kibeti. So ukiwa na kibeti mzuri, mama lazima atakuja. Mama ni kibeti na mwanaume ni Mwanaume ni kunukia vizuri na wallet. mwanaume ni pesa. Ningependa ushikilie hapo, tuingie mapumzikoni. Tukirudi utatuelezea kwamba kuna duka nyingi katika huu mji wa Kisii ambazo zinauza hizi bidhaa ambazo pia wewe unauza. Pengine wewe una deal aje na competition kuhakikisha kwamba wateja wako wanapata zile bidhaa ambazo wanahitaji. Mbiamono sana umwanchi umuligereria bwegetaseni kia Ndizi TV nigo togendete gosanga ime yomoroberio bwe esabari ya obonchereria ase togendete gosanga na omonchereria Eliud korwa egase omochie bosongo oyo ogendete gotomanya igoro ya obokoreri bwaye korende tiga torasoa ase omotumo moke igo tosika twanyegera ngwire ntorasegeke geke kere bosio erinde tobe togosanga amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Yakegima omwanchi omorigere bwetaseni kia Ndizi TV naende ngokwarigania ase entunda ya kabere chingaki togendete gosanga ime yomoroberio bwa esabari ya obonchereria ase togendete kwemanya igoro ya obokoreri bwa omonchereria koruga iga ase eduka eye iga ya omochie bosongo omonche omoria ngokwarigani bene erinde togendete gosanga ase obwamo nabo okende gotobwatia ase chinsemo chichia emitandao ase ensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube gwetera Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo gotonya gwetera www.ndizitv.net. Kabla niingie mapumzikoni, nilikuuliza kwamba huwa una deal aje na competition, kwa sababu kuna duka mingi ambazo zinauza hizi bidhaa kama hizi. Pengine wewe ni nini kile ambacho unafanyia wateja wako kana kwamba kesho wakuje tena na mteja mwingine, kesho tena warudi katika hili duka? Okay, competition nayo iko juu sana. Hapa duka ni mingi sana za cosmetics. There are very many. Na njia ya ku make sure customers wangu nime maintain ni njia mbili peke yake. Njia ya kwanza waletee vitu wenye wanataka, vitu mzuri. Na njia ya pili kuwa na customer service mzuri. Hapo wanajuanga customer si akikuja hapa hata kama hatuna kitu. Kama amekosa leo, kesho nayo lazima atapata. Lazima tu treat customer wetu vizuri. Ndio kila siku haezi tamani atakwenda mahali pengine. Yeah, hapo ndio tuna win customers. Through service. Yeah, we have good services. Aha, pengine huwa unafuatilia wateja wako, unawajua, unawajulia hali pengine unajua unawauliza kama ile bidhaa ambayo uliwauzia inawapeleka vipi? Hiyo hiyo nayo lazima. Juu Customer akikuamini, akikuaminia product fulani, take for example ni cream za uso. Unajua ni vitu sensitive sana. So customer ukimuuzia lazima umake sure hiyo kitu ilimsaidia ama haikumsaidia. Yeah, lazima ufuatilie. Kama unampigia simu tuko hivi iko hivi, kuelezee vizuri tu. Kuna wakati ambapo unapata mteja wako amezoea certain bidhaa ama bidhaa fulani. Unaweza pata kuna wakati ambapo kampuni labda imeamua kuleta bidhaa mpya kwa soko. Pengine ili hawa wateja wako waendelee kuzoea hii bidhaa, pengine wewe unawaelezea vipi wanakuwa convinced, wanajua hii bidhaa itafanya kazi kama ile ingine? Huwa inakuwa ngumu, lakini kabla uelezee customer mchange from one product kwenda kwa ingine, ni the, maybe ni the same nini use, but ni anaona hata nini maybe the packaging ni different. Kabla amini ni hiyo product itamtake time, but mimi mwenyewe nikimconvince, nikamwelezea vizuri hadi ata atakubali. Okay. Kuna wakati ambapo utapata mteja anataka bidhaa fulani na hauna hiyo bidhaa. Au unafanya aje ndiposa asitoroke tena? Akuwe mvumilivu hadi ulete hiyo bidhaa. Ile ile kitu tunafanya tukielewana na mteja inakuanga rahisi. Unajua customer akikuamini inakuanga rahisi. Tunaambiana siku fulani, maybe hiyo kitu maybe anataka kama leo ni leo siku gani? Leo ni Alhamisi. Aha. Tumeelewana by Saturday hiyo kitu ikuwe imeingia hapa. Nita- na mimi nita make sure kwa njia yoyote kitu by Saturday itakuwa kwa duka. So akikuja hatakosa. Na in case akose itakuwa ni shida kwangu, lakini najua vile nitaongea na customer wangu asinitoroke. Okay. Pengine katika uuzaji wa hizi bidhaa zako unaweza zungumzia vipi katika huu mji wa Kisii haswa katika kufanya biashara ukilinganisha na hizo kaunti zingine? Okay, si, kwangu siwezi kuangalia sana na kaunti zingine juu sijafanya sana kaunti zingine. Mimi sana sana Kisii ndio nimefanya sana. Maybe Nakuru nilikuwa shule time kidogo tu. But Kisii nayo biashara ni mzuri. Wewe sema okay, kuna time na so economy saa hii si mzuri kwetu wote tukiangalia. But tangu nikuja hapa siwezi laumu. Siko vizuri. Okay. Pengine kuna wakati ambao ushafungua duka lako ukapata biashara iko chini. Hebu tuelezee. Aha. Ziko, ziko. Kuna, kila siku huwezi enda juu. Kuna siku zingine ziko chini, zingine ziko hata si mara moja. Kuna siku utafungua duka toka asubuhi na hata ulikuja mapema kabisa. Na lakini ikifika jioni ukiangalia sales zako si venye umezoea. Then kuna siku utakuja hata maybe hata kazi itaanza late. But unapata hiyo siku biashara ilikuwa vizuri, pesa na umeuza vizuri. Sasa siku wanasemanga uliamka na mguu ya right. Lakini ukiamka na left shida kwako. But yote tunashukuru. Pengine unaweza tuelezea ni changamoto zipi ambazo unapata katika hii biashara yako? Biashara ziko na changamoto mingi. Kama tumeongelea sometimes kazi ziko chini sana. And then kuna siku hizi nini kama ni tuna county unajua license pia ziko juu kiasi. Unafaa waangalie maneno sana. Then kuna changamoto ni mingi. Customer unaweza muuzia maybe product maybe mara moja moja ikumridhisha vile, so anaweza kuja maybe na complain. Wewe pia tunajaribu kuzitatua. Pengine kuna wakati ambapo maybe customer ametumwa na mtu akuja achukue bidhaa fulani, maybe akafika njiani akasahau, lakini amekuja amekuambia nipe hii product, wewe umempea. Akifikisha pale nyumbani anaambiwa sio hii tulikuwa tunataka, maybe akirudisha. Hii inafanyika. Hata si mara moja. Juu unajua mtu wa kutumwa mwenye alikuwa ametumwa na watu wawili tofauti. Tofauti, Yeye aliambiwa maybe amepata ameambiwa jina fulani. Yeye akitembea kuna jina maybe imekaribia ile, so amekwambia ile ingine. So ile kitu tunafanya, ule mteja akikupigia utamwambia hiyo kitu haina shida, wewe usifungue. Rejesha tu venye iko, utapatia na ingine, hata patia na gari, mimi nitaweka gari ingine ikupate mahali. Okay. Ukiangalia katika huu mji wa Kisii, kuna watu ambao labda saa zingine wanakwanga ameshikika mahali, maybe anataka afanye order umtumanishie product. Sijui kama wewe unafanya hivyo. Lazima. Nzuri hapa kama ni within hapa town hata inakuanga rahisi. Pikipiki zipo. Hata kama mtu ako huko Mwembe, hata nimejuzi nimetuma ingine huko Mwembe, customer ako busy, hawezi fika hapa juu, lakini product iko hapa na anataka, unapea tu bike, anampelekea tu. Bora unatafuta mtu una trust. Ulituelezea hapo awali kwamba kuna changamoto ambazo unapitia katika biashara. Pengine unaweza fungua usipate wateja. Pengine katika hizo changamoto ambazo unapitia ni nini kile ambacho ambacho kama wewe mwanabiashara Eliud kimeweza kukusukuma? Mbona hujafunga hii biashara useme wacha nifungue ingine, wacha nijaribu ingine? Huwezi funga. Hata kama leo ndio venye nilikwambia tukianza, kama leo ijajipa, kesho mm naamini ingine itajipa. Ndio maana kila siku unajaribu. Ukigive up na umeenda. Juu mahali tulianza na mahali tuko ni tofauti. Hatukuanza venye wewe sasa unatuona tuko hivi, lakini hatukuwa hivi. Tulianza maybe hata bila hizi hizi machines unaona hapa ama tulianza sijui na perfume, I think they were 10 but sasa hizi iko more than 100. More than. Yeah. So tuwezi give up. Hata kama kazi leo iko chini, naamini kesho itakuwa Aha, lazima tujitume. Aha, ukiangalia nimeangalia katika hili duka lako nimeona unauza bidhaa tofauti tofauti. Kuna mafuta, kuna saa, kuna earrings, kuna vibeti za wamama. Ah, pengine mbona hukujihusisha katika biashara ambayo inauza product moja? Kama ni mafuta, ni mafuta peke yake. Mbona ukasema wacha uongezee hizo vitu zingine? Kulingana na economy ya saa hii huwezi enda kwa product moja. Hata kampuni mingi ukiangalia wana produce hii hii hii, wanajaribu tu. Unajua kuna ya time leo mnaweza pata nimeuza perfume sana, lakini kesho sitauza perfume sana. Kuna hiyo bidhaa ingine ndio nitauza, then the next day unapata hivyo. So lazima umix mix. Tena kila client akikuja hapa wote wataki kitu moja, so lazima hata mtu atakuja anajua hii ni beauty shop, so anaweza kuja hata akuulizie kitu haiko, ndio anajua ni beauty shop, so lazima ujaribu ku Tunajua kwamba hizi bidhaa si wewe ambaye unazitengeneza. Pengine wakati umeuzia customer, maybe unaweza uzia mteja kabla hata wewe mwenyewe uzitumie. Akileta feedback huwa unaichukulia vipi? Inalingana na feedback. Italeta positive, italeta negative. Wakiniletea negative nini feedback na maybe aniletea, unajua kuna wenye atakuja na hiyo product tena hapo. Ile kitu nitafanya na mimi nitamwambia nipe tu time, na mimi niitume mahali nilitoa kujaribu kusoma ama tafute ile legit yenye anataka, kama maybe ilikuwa na shida fulani, tafute ile mzuri tukuletee. Ni umuhimu upi upo wakati unafanya biashara ya hizi products za urembo ukilinganisha na hizi biashara zingine? Biashara ya urembo, okay, ni mzuri, iko na nini na nzuri, iko na side nyingine pia. Juu unajua wasichana pia, mimi nasemanga wasichana wanapenda kununua. Unaona hata kitu kinaitangwa impulse buying, msichana anaweza kuja hapa aone ile bora imemfurahisha atanunua. So ndio maana nilipenda hii biashara kushinda hata biashara zingine. Ukiangalia kuna wakati ambapo ama tuseme wakati kama huu uchumi ni mgumu, unaweza pata kuna wakati ambapo umezoea maybe kuleta mafuta fulani kwa bei fulani na wateja wako pia wamezoea hiyo bei. Wakati umeenda tena kuchukua hizi bidhaa unapata kwamba bei kidogo imebadilika. Pengine wewe unaelezea vipi wateja wako? Sasa hii inakuwa inakuwa ngumu uelezee mteja hii kitu tulikuwa tunauza 1000 lakini kwa sasa ni 1200. Yeye pia atasikia ugumu, lakini pia kuna wenye with the time, kuna wenye wanakubali kulingana na venye uchumi iko, pia wanakubali, though si wote watakubali, but with the time naona wanaenda tu wakikubali pole pole, juu pia wanaelewa venye uchumi iko sasa na hizi matax, kila kitu unajua inapanda tu. Okay. Aha, ukiangalia katika hizi products zako ambazo unauza, sijui katika familia yako labda walikuwa wamezoea unauza viatu, wakati uliwaambia umefungua duka lako walichukulia vipi hilo swala? Okay, sidhani hawakushtuka sana. Before nifungue, nilikuwa nimewaarifu. So I think nearly 2 months before nilikuwa tuna hiyo idea, nilikuwa nimewambia mwezi fulani nitakuwa nimeanza biashara fulani, so hawakuchukulia vibaya, ilikuwa tu vizuri. Katika upande wa marafiki zako pengine umepata support sana katika hii biashara yako? Sana. Sana. Nilikuwa na marafiki wengi sana ambao ndio customer wangu saa hizi. Marafiki wengi sana tangu nikuja hapa Kisii, hata wenye tulikuwa nafanya nao kazi huko bado ni mani customers wangu hapa. So, na wenye marafiki wenye nilimake wenye nilikuja hii county pia ni wengi ni customers wangu sana. Pengine nini wateja wako wengi wanatoka maeneo yepi? Kuna hapa town wako wengi, side za Nyamira wako, Keroka wako. Around Kisii pia natuma mizigo nje bado. Okay, huo unawapelekea? Anatuma na gari, mostly huwa siendi. Kama ni kama customer ako mbali utamtumia tu mzigo. Lakini wenye wako within bado ni wengi sana. Ukiangalia wewe kama mfanyabiashara Eliud, siku za usoni ungependa kuwafikia wapi? Unajua tunaenda mbali. Tunaenda mbali. Tunafaa tuwe hata sasa tunafaa tuwe tume Tujafungua hata ka branch. Yeah, tunataka branch kama mbili tatu kabla tufike kabla hii kabla tufikirie mbele sana. Ah, Kuna hili changamoto ambayo wanabiashara wengi wao wanapitia. Kwa mfano, mmezoeana na mteja ah, kama sasa hao wenye ambao unatumia hizi bidhaa zako wanakwambia ah, nitumie sasa, mmezoeana, nitumie nitakuletea pesa. Sijui kama kuna jambo la deni limeweza kuleta hasara. Kwa deni nayo hapana. Deni tunapeananga deni kwa deni mtu na customer anakuja kesho. Sio leo. Kama ni leo ni cash. Akitaka Ni kesho, deni deni ni ni kesho, Ke- na hiyo kesho yake ifikangi. Deni ni kesho. Mbona mbona ulikataa suala la madeni katika biashara yako? Deni deni linakuwa na shida mbili. Shida ya kwanza itakurudisha nyuma. Na shida ya pili utatupa mteja. Juu kama mteja ako na deni yangu 1000, anajua ikuja hapa itabidi anilipe. So ayushi atakuja. Atakosa kukuja. Sasa nimepoteza pesa yangu na nimepoteza mteja. Eh, Ndio maana tupendi madeni. Aha. Ah, kuna vijana ambao wako pale nje pengine wanachagua kazi kama sasa hii kwa mfano hii yako tulisema ah, sana sana ni ya wasichana, pengine unaweza wapa wasia upi? Kuna kazi ya mtu fulani. Kazi kila mtu anaweza fanya. Aha. Bora ukiingia kwa ile kazi wewe jiamini, jitume. Kuna kazi ya mtu. Mhm. Ni wasia upi? Naona naona hadi wa mama kwa mjengo. Aha. Si wanasema ni kazi ya wanaume, si mama bado wanafanya. So hakuna kazi ya mtu. Aha. Ili kuhakikisha kwamba biashara yako inaenda vizuri, inasonga vizuri, unapata wateja, ni kipi kile ambacho unafanya? Cha kwanza tuseme ni kuwa consistent. Lazima ni make sure kila siku niko hapa. Hiyo ni number one. Kitu ya pili make sure ile product customer wanapenda ziko. Customer akikuuliza kitu make sure hiyo kitu hata kama haikuwa wewe tafuta miezi yote itapatikana kwa duka. Au kuna siku utawahi kosa customer. Watu wengi katika biashara wamesema wameweza kutumia teknolojia mpya katika kujiendelesha kwa biashara yao. Sijui wewe upande wako kuna venye teknolojia imeweza kusaidia? Tuseme mambo ya social media. Hiyo pia ni technology. Yeah. Kwa social media tuko sawa. Tunazipost huko. Na watu Na unapata wanaziona feedback iko sawa. Aha. Ah, ningependa utumie ile kamera ukaribishe mpenzi mtazamaji katika hii biashara yako, au uelezee product ambazo unauza waje wanunue. Asante sana. So ningependa kuambia mpenzi mtazamaji mwenye yote anatuangalia mahali popote alipo, karibu sana hapa Fancy Beauty Shop. Tuko hapa Makutano opposite hii Lion stage ya kwenda Keroka hapa. Hapa tunauza vitu mingi, kutoka vitu vyote za nywele, tuko na perfume, deodorant, scrubs, wax. Kisi huku huku sana watu wanapenda dread sana. Wax hapa ni king. Nataka change mzuri, coated, lotion zote, cream za uso, foundations, vitu tuko na mingi sana hapa. Aha. Ya earring coated nzuri ziko hapa. Aha, asante sana kwa kuzungumza nasi. Mbemana sana omwanche omori egetaseni kia Ndizi TV kwabere gokobwatia omoroberi iga gotwaga chagete goikera bono iga twaikira omoerio na gosemera kwane buna kwabere kogwesemia amange gwetera omoncheria bwa rituko ria rero konde goikera abwo no togoikera omoerio bwa omoroberi bwa rituko ria rero twaumerane rituko rinde ase torabe tokoumerana na omoncheria onde nabo kwenda gotobwatia ase chinsemo chichi mitandao ase ensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria YouTube gwetera Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo gotonya gwetera www.ndizitv.net. Ere tari ane Frida Kerubo twara oborigereria boro buya.